as I lay here, dreaming that we were together. Yes, it's crazy, girl. Love is something you can't describe, no. Like the look of a rose, the smell of the rain, or the feeling of forever. 'Cause no matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. No matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. To proclaim that I love you, it's so easy to say and for it. I will tell you in my own special way, for meaningful words, girl. Ooh, don't want for my touch, yeah. For these nights of romance, girl, yeah. You know, baby, you deserve so much. Ooh, it's crazy. Oh, love is like a piece of artwork as I lay here, dreaming that we were together. Yes, it's crazy, girl. Love is something you can't describe, no way. Like the look of a rose, the smell of the rain, or the feeling of forever. No matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. 'Cause it don't matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. Baby, yes, me love the way your sweet talk I dread. I and I bridge and stand and reason about it. The way you walk and sway and them clothes that you wear. You rock the kind of lion's head that I wish I was this. Stop thinking, girl, I'ma need some love, come a team, come along and see my world. Love me not you when the parties me treat you like a precious pearl. That's how I feel. And there ain't nothing or something I cannot say. No matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. 'Cause it don't matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. 'Cause it don't matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. No matter what I do, I can't stop thinking, knowing about you. If you're down and confused and you don't remember who you're talking to, concentration slips away, 'cause your baby is so far away. Well, there's a rose in a twisted glove, and there's an eagle flies with the dove. If you can't be with the one that you love, honey, love the one you with, love the one you with, love the one you with, love the one you with. Don't be angry, don't be sad, don't sit crying the good times we've had. There's a girl right next to you, she just waiting for something to do. Well, there's a rose in a twisted glove, and there's an eagle flies with the dove. If you can't be with the one that you love, honey, love the one you with, love the one you with.
your heartache right into joy. 'Cause she's a girl, you're just a boy. Get it together, come on, make it nice. You ain't gonna need no more advice. Well, there's a rose in a piston glove, and there's an eagle flies with the dove. If you can't be with the one that you love, honey, love the one you with, love the one you with, love the one you with, love the one you with. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo lo tātu o tunu o le whaai unga le vai aso le taualunga le ngā ruenga usi mai alau whaafonga. Wa whaai loa i nei le ofisa so upo le malo le whiriwhiri ai o se ofisa siri fong. Mo le pūlenga o tangata tā whao mai whafo i lo tātu o tunu. Ina ua talia ai le komiti whaafoe o lea pūlenga. Le wha mawai ngā le na tau o veina lea tofinga. Le whaletua le fionga tole a foa pati vaine pe taia te vita. O Februari le tausanga nei na wha malolo le tu mauai se whaai unga. A le komiti whaafoe o le pūlenga o tangata tā whao. Le fionga ia tole a foa e mafua. Ona sa to ilo le whaatinonga o na tiu te whaatino. Ilona tūlanga o le whaururunga o lea au nanga le malo. Wa lima masina o wha malolo le tu mau le sa avea, mo ofisa sili, se yo o mai le masina le nei au kuso, ua mai aile na kona karate e tolu tau sanga. O le toi wha asalala wai o le avanoa, o wha ilo ai ma le filifilia, o le sunga yani umata ki tio na pongi, sa avea mo se tasi o ofisa sili langolango, o le pūlenga o tangata tā whau e avea mo ofisa sili fong. O se furu tau sanga, o ngā lue lea tamali i te tonu le pūlenga o tangata tā whao. Ma sa whaurulu i a te ia le vaenga o wha maumaunga ma suenga, a o le whiriwhiria e vea mo ofisa sili, mo le tolu tau sanga i a ia inga wha konkara pe o isi ofisa sili o mtanga aluenga, ma wha alap ale malong. O lo umia le sunga yani umata ki tio na pongi, wha ilunga maurulunga pe o le Bachelor of Commerce. Mai le University of Waikato i New Zealand. Ia mao se tasi sa o uina ia o tātu utano. Elfie merkolisi mau o le gift of life heart surgeries. O mai whaapitoa mo tong fitinga o le whatu mai New Zealand, ma au se talia na whenga i o tonga o ia whana witi o le atano. I te whaasara launga whaalau i loa, mai le ofisa le komisina mau lungo sa me tonu o fiti, o lo o whaelo ai o whanau mai lo tātu o atano, ma isi atano o le Pasifika e pe o Tuvalu, Tonga, Vanuatu ma Kiribati, sa whaia mai le aso sifuru iwa, i le aso tolu te furu o le tenei o Iulai. O le stofi na tenei na toi taliu mai ai i Samoa whana witi e tolu, ma nisi o lātu a inga e pe o mātua na malanga, mō lātu tonga fitinga. O le komisina māwalunga o le tātu malo i le atano, le fionga i ari o a inga Feturi Elisaida, na wala ulia sau noa i le sau ninga na samia i le maea, i le manuia o tonga na whaia ma mamori ai ma le whaafitai le malo Samoa, i le porkalame fesoa swani ua mawai se la veai, mo nisi o whana witi le atano, sa mana o mia lea vaenga tā ua au nanga whaafo mai. O le tolu o whanau mai Samoa na whaia tonga le whatu i fiti, o se pepe iwa masina le matua, o ia lea o pese i ta uso, o kiana mata tolu tau sanga le matua, ma waita tā vita se furu tau sanga lona matua. O fioanga solo, sa le lesi, eva, sa lua fata, o lua tua nuu le uso ali i mafusi, o le ao fia le porkalame fesoa swani,
Ale wha laptonga le tō manga mo e pua ngā tia. I se whainga paanga, ma le wha putu ngā tupe malo au whatasi, ua ta ua o le United Nations Trust Fund. O le utua le fisoa swani o le whaia leo por kalame una ia tinae, mo le manuia o tangata o ia fio anga. O le tasi o vaenga tau o le por kalame fisoa swani, o le wha malo si o le itu pao tina matama itai, i le wha tino ina o tau mwhainga ese, mo le manuia o ainga manu. O le wha mautu ina o lea wha moe, na saindi ai le stofi le vaya sonei, e le te fono le fono wha vaya le itu malo ano a maalua, le alo au fia ia fio anga, le marienga o ta ua o le Memorandum of Understanding, po le MOU e vea mala asanga, e fausi ai le whainga pa anga lea fono wha vai, ma le por kalame. O le asfarated nei o le asai ni ai foi, lea marienga le fono wha vai, o lo wha sino i einu ma fio anga o le itu malo o fale ali li tasi. O le astona i le nei vai aso le tātu o tunu o le tālonga mua le au le kapia le tunu o le manu Samoa, ma le au malosi le i kaletahi e tonga i le tāminusanga le ipo le Pasifika. O le tālonga e whaia i tonga, o te talo mai ai le whaia onga ma le pūlenga le atunu, e tāpua ia na tālonga wai tā ua i le wha ngā solonga wana tau mwhainga, sa i di eiso nā wanoa e tō urufale atuai, i le tāminusanga le ipo le rolangi Australia, i le tausanga lua o lua fitu. O le tolu le awa uri o le astona i Samoa matonga, o le asfaraide isi atunu, o le aamatali ai le ata longa. Ma ua whaelo ai e le whaia o ngaulu, le fionga ia le malu tusipisi, le au o whiriwhiria mo le ata longa. Mai le numela tasi o le numela sifuru ma le lima, o Aki Seyuli, Peter Anai Asu, Michael Alalatoa, Benjamin Nini, Samuel Slade, Taleni Seu, Theo McFarland o le Kapiteni, Jacopo Mapu, Melani Matavao, AJ Alatimu, Tuna Tuitama, Henry Taefu, Melani Nanai, Tomasi Alosio, Malo Langi Visinia. O Tato Fatleo Leo, o Luteru Tolai, Jared Adams, Bradley So'o Army Tuanai, o Michael Curry, Ola Juwan Noah, Joel Lamb, Rodney Yona, ma Elisabetta Alofipo. Ia maruia lau tāpua inga Samoa, te warunga fo i leo le tautua le nei vai aso, soifua ia. Makua meleleia. O venengo. Kofa. E aí? Oi o Simolo. Na bomba. So
O te fia wha talofa ma ofalofa tu le tanto te ru le nei whanga le fiafi e le tautua wha wopea le Radio Samoa Sfulima iwa tolu a momo le tanto por kalame whanga solo o le nei fuia fiafi o lona aso whareile o tanto waulia i le lofa maranga leo le tua. Ia ua tu taula le telo whea mungaluenga sa ngā pātia i ma le tanto te ru i lo wala usu e fo i le tai ao le ngata fo i le aso se teimi lava fo i le aso sa e a ngai e te whaingaluenga. Ele manatu mo lunga sa ngale leila tua i lo malosi lo mafau ia a misle te pena ina ia o fuanga o le aso ma le aso pe ona iai ia le nei atunu ma le natu nu o lo e alala ma e au mawai ia fo ila i o le viinga i le tua ina ua mai a whea mga luenga le neiva iaso le ngata mo i tātou sa ngā lulue a whapena fo ina ialo ma whanau i te tono o potu a o onga ia pe ona iai a onga o le neiva iaso ole matawhai o ili nao tātou i aso te tasi aso ngā fua se ia pa i ona aso whroile ia utulanga na pe ona iai le tautua i te tono nai o tātou a inga ia o le whaafatai sili la e fo ili tamau i le langi ona o le malos le esa ka ko mea a whaipe a whape ke malei fua mai whangunga le leo re kai au ia e whape ngaunga apaka ange wo pelo vai anga vale e ke kau kua kui runga ole mwhainga e kua makanga ngā pepe mu selo lo kingo ia le ngata le maluru ia ai whatutu ngā tāfoi tātou lunga i le kua ngā kau maluru le wa iei tātou i le nei teimi ai malo le on sai ono sai le koe mamau se keimi ia o ngā suia fo i leo le tātou teimi, ia tātou walo atu le teimi fo le mawhanawhana, ia e ke aluakwa i whafo pei o isa e ola i le parakaiso, pei o isa e ola i le ola i whawawau ke ponga kui whafo marwhale, oka, makwa i whe lesi whaasolo a kua kākou a, tātou la lea sato a ngā savavali, ma whai ia whaamalostino, ia matulanga pe o ne ele tau singa o le soifua maloloina, au kako foi la lele sa fai ma e mingoi anga i le poku pulolo i afu ma le povi ia le mangingwa ua le ofi au pea e o i o fukingo ua le ofi ia wa foi o ia fi kolengi le malulu a ke le orke mi piko i silinga nga manga i kolengi kau malulu a va pela sa e to anga i kolengi kau malulu tau le matia ua se laungi au kilo ua lusi ia le ngatinga ua koe whekau le iau pia ia sa moku e lo whika o le fia whai whika moku ia ia matulanga pe o nei ai le tautua i whea mngaluenga pe o nei ai i le nei fo i vai aso whaafitai le tua le o tātou au lia le nei aso ai o le whaamawhanawhananga ia e momoli nei o tātou tau a inga ia e ana ia wo mapele i loto manganga ua lea ulia mai le nei aso ono o le malanga le maliu maleoti lona winga tātou whaafo i le vi inga ma le whaafitai le tua e ui ona ua ma vala le mafutanga le malanga le maliu maleoti ia a whamele tala o le tusi e sili le aso e te oti ai nai lo le aso e te whanau mai ai sili le aso e te oti ai nai lo le aso tātou te soifua maola mai ai sa whapea uia e piko e silinga sili le kau o le aso kako ke whangangau mai ai wa a whailonga lo waso whangau e mangingo ai ke kausami mea ai lo waso whangau mangingo ai theula lau ke le aso whangau mangingo ai kakala kuleo kukusi o la iei le kupi o le mea rofa i lo waso whangau ai a o le laso kako ke oki ai Mare pili mau lima whaasanga i runga ai maua keu kusi ar ko a kelo i la ko e awa i le ngaso. Ia, leima se mea ka keilo. Ia, e whai ele fu e ngā mea ai e lesi ainga. E ke le pusa apa lesi ainga. Ia, wale se mea ka keilo. Ale whamet kala le kusi e seli le aso. E te o ti aina i lo le aso. E te whanau mai. Io kala le kusi lo sau kala. Se mo konga ka ukle kusi wa ai lunga fo i keilo le kusi. Se foru 5 minuti wa te ale tu la fitu o saungi o fa peor mako ofisa solo o ayo a ko saungi o solo le mangi son mako ofisa ese le o mako ofisa io e o lo fa un ovaias e so solo uma e kia inga wa io ia le la wo fai mea ko inga wa i fakar kale fo ngai kinga o mai fa mako fo kalo ngi vai ngala fiafi male tau tu Radio Samoa Sfulima Eva tolu amo ina was Sfulima bidu to tele tu la fitu
E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua whaitau ese tutuila maape. O tutuila lava maape na malanga I sa fotu la whai e tusa ma le finangalo o le toe ina o le ulu o whanga. Lea na mafuai o na ave lea li o se langi ngatō. Manatua o le vaitami tonu lea na malangai tamanei na whetau I tonu ma le mae o le taua a le tufunga ma le tuia ana le otele. Matangata ana, o le taua lea whaapea. O le toe fia au mai e tuia ana o le pule lea sa ia le tufunga ma le aula. O le tamale o se lani ngatō, na toe si I whaalua ai le whale tautu o tutuila ma ape I sa fata, I le teine o vae tamaswali. Ai ina ua mai vae tamaswali I ona sola I leo le se lani ngatō, ia ana ua longo ia tutuila ma ape le me utu. Ona whai atu leo se lani ngatō, ia tutuila ma ape, ia o lua whai tau ia masina, a whai e a toa le iwa o masina, o naole au maile pepe. Peitai, e o atu I sa fata le awali I nei e le I whanaua. Ai whai ane tangata o le nu, o le nae se le lua whai tau. O I nae mafuai le upu, ua whai tau ese tutuila ma ape. So o se taimi, po so o se wha moe ua leo ngatasi pe fe ese ai. Ia ona wha pea lea. Ua leo ngatasi le futia ma le umele pe wha pe foi. Ua whai tau ese tutuila ma ape. Ia manuia lau wha soma. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Isamuia tao Renata ula ole afo o Uamaliela ufa alo Ole a ofo Uamaliete umalo
siu fonga matango fiele na so uso ya malo fo pailate ya manisi no fatunga tawalunga twele tanto Port Kalame ya ole maufa samomoni ya mele tautua sunga ya asiava ato ni tu ipe ile nei fo ya so fraile male tawalunga ya ole tanto Port Kalame le na ole neva yaso se ia ulia le aso nga fu ole vai yaso fo ya ona te mawai fo ile se fa popongo le tanto Port Kalame le na ile lofa malanga le leyo le tua leo tula mele tato temi le wanti lus fulua minute leo te ile tula fitu fa talo fa tule tanto Port Kalame ya esitapati fa taile fa tasimai ya le lei ratu le tanto fa mlianga na la so fanau na fitu pe ona ya ile ne ya fiafi mai ya eseta momoli atu ya aso fanau po fa mlianga la so fanau le tamaya Isaia ile nei fo ya so fa tai foi ile tu ni te usanga telo foi ya mole soifua alo faanga maya e seta le vasa e lungo le tanto Port Kalame male tutua Radio Samoa ile nei ya fiafi lungo le tanto YouTube channel le mafuta maya e seta ene soifu manui e seta tiresa ene malo fa tele fa tasima tiresa alo fatu mo e masou ainga ya mese foi Port Kalame fa nga solo le nei foi vanga la fiafi male tutua le Radio Samoa malo le ngalulue ila to lungo awala ina watu taula le telo fe am ngalwenga fai le mulo sa fai si poloka le awala fai fo si piso le nei vai ngale fiafi ya ngata fodo niso la to fa pena fa ngasolo fe am ngalwenga o le nei fiafi po ma to le sifi po le kwa makale tanto Port Kalame ina fa fota mata la sifi ya malo le ngalulu le nei fiafi so ya weta sustant alo fauso fai si opisi le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel Queenie Savelio malo fa tele fa tasimai le nei fiafi Waile basani wa abea oe mamita mitanga ilo uanganga ya Samoana epele oe ia sea male manawa na ya panawa saifi pie o te te unalo o ino ufati o fea lava o te aluai e tu lava mava ai
Otemi mitalava sai pipilo imoa. Oh, te tau ave oia waolo upa asino manga. Si o one pae pae, malo vai e pei ole aisa. Ae wha paolo ele maunga ole atua. Otemi mitalava sai pipilo imoa. Oh, te tau ave oia waolo upa asino manga. Si o one pae pae, malo vai e pei ole aisa. Ae wha paolo ele maunga ole atua. Ae wha paolo ele maunga ole atua. Siu whanga mātango whia sive wainga walesi manisi nao tātou whātunga o le nei a whiawhi. Whātalo whātu ono sa ilu le mafuta mai lunga le tātou YouTube channel. Kisori, he ka whiola he. Aro whātu ono sa ilu whapatelu whatasi mai. West Sister ia talo whātu uso. Maise le nganga o le tua ma maua pe o le uso le loto tele. Ia ono o le mafutanga ma siutu awa whailangi le wholaunga talo i le tua. Ia, maua pe oe male ainga ia le loto tele maise o lana wha whananga. Ia, ina ua whapena ona motu sian mafutanga male tamā ia o le tua a. Ia o si uso ia Weta Siusta le mafuta mai. Alo whātu manuia tele ne vanga le whiawhi mai ale tātou pese le te tala lau leina le whamurianga le aso whanau ma le aso soifua. Pese le se isiva me lau kama ono sa ilu. Lelei we ka fiola fela pese rongo fa koe ka kusula e o mai sore ko pese va pe le sa ka ko nga fa mole nga kongua ma le tato pese le mai Richard Parker te tala leo la ina mo le fa mdianga la so fa na mo la so soifua. Yeah, we gonna take it to the Pacific on this one. Introducing Richard Parker. Your girl Ezzy right here. You know what it is? Yeah. Coming straight from down under. Come on, RP. Let's show them how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. And now I feel like a fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one
relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. Lalai tala titi la afa le fitu na ia tātou whamanianga le aso whanau le ua taunu mai e tau le nei a fiafi lungo le tātou i meli. Ia pe ona ye le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. I le nei fuwanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa pe ona ye le tātou porklame i le nei fuwanga le fiafi. Tolu fitu fitu ta silima iwa tolu lau telefoni wa tala tumo epe whapeo le solo wanso whanau. Ia ai toe awinatu le whamorianga le aso whanau le na o mai e seta pati. Ia momoli atu ia whamorianga malo whaanga mo le aso whanau le tama ia Isaia. I le nei aso whaatei le tua i nei tusanga tele wa fua i mo oe. Ia talo i le tua ia toe whapopo ni siau se tele mo oe o wale maftanga ma le ainga. Ia ai le ngata fo i lea on ngaluenga le tua pei ona ngā lulu. Ai lo whaanga whamorianga mai ia e seta le avasa mo oe le nei fuwanga ole afiafi. Ole tātou i meli leo tanu mai e tau le nei a fiafi mai a Wendy Tala. Wishing you our beautiful Nana Tautala Tasi Te Vanga. I'm very happy 90th birthday for today. Oh yeah. Thank you for everything you have done in our family. Thank you for all your prayers. May the Lord bless you with many, many more happy years in life. Much love from all your grandchildren, great-grandchildren, and great-great-grandchildren. We love you, Nana. Iwa se fulu tausanga. Malo le tausi matua. Ia te o tau le whanau. Ia ua aulia mai ai. Le iwa se fulu. Ia le soifuo le tina pei ona iai le neia. Fiafi tau tala. Tasi te vanga. Alo whaangana mai isi ang whanau. Ia o le whamanianga lava le nei o le whamanianga le aso whanau mai e walani soma. Alo whaanga ma whamanianga mo le aso soifua le tina peleina ia tautala tasi te vanga. O le aso wa ato iai le iwas fulu tausanga o lona soifua. Tina, whaafetai le alofa maleanga le lei o le atua wa e aulia mai ei nei tausanga e tele o lo soifua. Ia tu maula na whaamano longa malana tausinga mo oe mama. Maua pea nisi tausanga se tele mo lo soifua. A wale tātou mafutanga. O oe le whamanu yanga i to tonu o le tātou ainga. Ma tau te alo lofa tele mo oe alo whaanga i le mawae. Mo oe nana avantu ia talia me kala ma le whanau. Sili sili mai i au pele.
ia sa le fo'i mai o sua. Happy birthday nana, we love you. Manuia te le lo wiwa se fulu tausanga i le aso. Manai via le atua i le telo ni tausanga waulia ma le tina iwa se fulu tausanga ia o le soifua. Ia pe ona iai ia le whamdiango le aso whanau le aso soifua i le nei fuivango le fiafi. Ia se iau tua sa i le tu pe ei se sia tatu whamdiango le aso whanau le nei fiafi pe ona iai. Le pauna le tatu whamdianga le ua tanu mai e tau le nei fiafi. Ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. La to umalava uaulia mai malmanuia to aso whanau ma aso soifua. Mai se whapitoa mo le tina. Ia tautala tasi le ua. Aulia mai le solo na iwa fulu tausanga. Whamanuia le tua le atuanga le iwa fulu tausanga tina. Whamanuia fo le tua le whanau o wale tausinga o le tina. Lewa tula mai le tatou taimi le wati le to se fulu ma le valu minuto na tala o le tula valu. E eina ia ufalinga fa pisinisi le newa tenu mai e tau. Ia ona whanga solo e whailo le tatou proclame ia ma le tautua le Radio Samoa se fulu lima Ivan Tolu Amo. Ia mantua whao tatou le angatu mo le whamurianga o le aso sao ta mapo le a.
ia i le nei foi te usanga le lai ni e tanto promotion le whanga solo le temile nei ia pe ona ye le tautua. Father's Day promotion e le lei se whaasala laula ka pia lautama. O le avanoa le whai ai se sao tama i le tauwanga. Radio Samoa tama whaasala lau mo le aso whaapito tama. Lua o lima. Po e se video po e tu sa male tolu sfuru le ono sfuru se kone. O lo whai ai e lautama se whaatinonga. O le fofonga ina o se taalonga. Ale manu Samoa po o i lato fo i e commentator. Lafo mai lau video i le upenga ta whailangi o le www.radiosamoa.co.nz /dat ia po le Facebook po le Messenger le Radio Samoa e whaangata la tato video i le aso whao se tema. Aso whao se tema whaangata ia tato video o le tamai Siliana reaction lungo le tato Facebook o le a manu malo i se whailonga mo le asao tama. O ai o le a avea matama whaasalalau Champini a tono o lau tama lea manuia le aso whaapitoa tama. O le nei whaapitoa yanga vai tama uma o New Zealand ia pe o nei le tātou Port Kalambe. A whaapea te lo manino i le tātou whaasalaunga lea. Po le tātou tauwanga lea. Lea lau kango e wha emua kuia oe. Ia le whaatita ingo le tātou tauwanga. Lea la lau kango e wha e mokia oe ia se ata fuilele e te tai ia le whainga o lau video. Ia whaafonga le lei mea whapera video. Tongi pola tonu sa skala balu sabo passe to level 2 sa first 5 8 to level second 5 8 to matonia pride mal watalo pride mal palatro let's go. Whaafonga i le tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Whapenala le whaingo le video tama po e whaalele mai peo o e fōlelo le commentator le lo kango whaasala lau mo le talonga Mount Samoa ma ia mau se talia. Whamaila la vanga le lafo mai le www.radiosamoa.co.nz/dat. Ia e awange i ova kumale kolus fulu ia whamaia kolus fulu anga le ongo fulu se kone le umi o la video. Ia na lafo mai le la vanga le ele whamisingo ala kako. O le video ai Tiliana reaction lungo le tanto Facebook page. O le video le na o le manu malo. Talonga le manu Samoa, ta pena lo ainga atoa mo se ta whaonga matango fie Rotorua. Awale talonga ale manu Samoa ma fiti le asono se tema. Whaia lea ile Rotorua International Stadium, ile tolu ile awauli. Taungo fie le tau o le pepa mata ma le sefulu tala mo tamaiti, lua sefulu mo tangata matutua. Wha tauloa ni tau pepa i lunga o le upenga ta whailangi ticketmaster.co.nz. Fe tau le le ta'alonga ma le aso sao tama. Tele no whangi Rotorua e wha tafa whao ai dance ma le ainga. Ua lango ina le ne ta'alonga. Ele Polynesian sa spa. Albert Rotorua ma le Mountain Jade ko manu Samoa. Le lai. Maua sa ua vanoi le fiafile nei. O le au tango e vatu lau tapo pas. Pe maua se avanoa. Langa le foka ukiliki aku vaanga le ale ye tapo pasi maua la so wa no se kai mi le poringi o la faia ofisiti le keringa ofisiti masalo pesinga se ongo se fudu anga maua ile o la tapo pasi kilu i mangale ia e mata le ta'alonga ale manu Samoa ia mala wafiti Saturday interview o wani ngale to ele aso to na askonga i kaya lua ile wauli o wani ngalo ki mai lo li tio mata lunga lau TV, lau telefoni, ia po lunga o isi vahenga ngai kelenga e whaunga ina. Tāle lua ile awauli tuala Josefo Bonifacio with Savea. Por Kalambe na ia ole tano ava. Ia ale ngata fo ile ole valu ile afiafio le amaua ile avanoa. Ia ale afionga le tamaitai pale mia tausi ole tātu. Tenu fia mena ami mata afa with Ken Aiono on Radio Samoa. Ile tau le valu ile afiafi. Ia ola ni ngali te oi ia nei vaenga le na e fa pinana e fa fonga i a ove vela fa anga tamo le tanto tenu mo le fainga pa lota ile aso freile ole vai aso fo pe tanto wodia ile ola male malosi mai le tua se folu tolo minute tale ole tula e valu ia tale valu le tanto por clame pe ona masani ai ole te talo mo e pe tale valu le fo vai atu ia wa fa tasi mai nei tina mo le tanto por clame pe tale valu ole nei fo ia fiafi Ricky ta fiafa talo fatu Ricky malo se fumaria
Ya le ngata foi lo ila to uma pe ma mal tanta por klame ile nei foi ya so Friday. Le watu lai mele tatu taimi le wati le toiva minuto na ta leo le valu o le taini le valu na iau faa sile silanga fala waitele ya le fo wa taunu mai ya tau le neia fia maya ya ona se le fo ile le tatu por klame na itina awa ya le tatu por klame pe ona ele nia fia ya o le tatalo mo oe pe ona masani de lata tua ya fia so froile over ya so tetansi o le tatu tusi le va filfili ma le tusi o songa. Awane ngalo saulo minga o le tusi le songa fa atasi ai male lolo minga o le vau filifili e mawai fa nupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o alanga upu o le matafa yoi ala matai le fainga o le fa lavelave pe o le fa puiponga ma liu le o singo a inga fe sila fa inga o paolo si i fa aloalo fa langingo e kalesia ma le tele o le ngangana fa alolonga e fitus fultala non tau. Na le official of Radio Samoa le tolu pa tolu ono Hopeful Avenue manukau e mawai mo nisi fa matalanga vala au le lua no lua tasi lima i vatolu lua no lua tasi lima i vatolu ya pe tanga iane in the shop of Radio Samoa.co.nz te fai mayesa woka o atato tusina ainga santa fatoa iva ilava male fa loalo e tatawai ma to te fa silisila tua e fa pea Wai se fina ngalo tama po sua fole tantu ainga sa tafatoa iva la faia le felo inga malitala noanga asoli mafeo yo le tafatoa mwangu tuti ale ulua yali yo iva ile aso se fulu male luo se tema luo o lua lima ile lao tafatoa iva fa sale le anga sava i Samoa le tula iva ile tayao ma tau te tatano atuai ma vala ulia lo otopa ia malo o to mamalu e susu mai matala mai au tatu au wai le aso tu poira awale fa mo sho tatu ainga ia teu ma fa le leia lo tanto lo tu fale ma so ala pule ai nofo po tanto matai
se tātou ainga sa fufuina. Ma ole a le tau fia lava le whai ungo le atasi i le tātou ainga i le aso i lou le awai mai. Ma le whaalalo lava sa nia le nei whaasaralaunga suafa o le ainga sa tawhatoa. Tawhatoa Waita Lima, tawhatoa anga sa Tawhaleti, tawhatoa Josefa Tafa Kesio, tawhatoa Laifa Lima, tawhatoa Fua Mai Tafa Mua Waa, maisi suli o le ainga sa tawhatoa o lono nofo le ainga. Modisi whamatalanga e fia malamlama tili ai whamanmole. Whaafsota mai tawhatoa Fua Mai Tafa Mua Waa, po esta to filau te vanga. Tawhatoa Fua Mai i le Olua Tasi, o Valulima, o Iva Lima, po esta to filau i le Olua Tasi, o Luaiva, lua ono fitu o whaafetailava. A fiu anga o sa papalii, wha silanga, i le awa ma le whaaloalo mo tama whanau umo le a fiu anga o sa papalii, o lala ma papa a au i au kilani mao te ronei. Le pa ia lava lea a wale susu o le tampa au wha asisina, le susunga i le malia toa na wha alongo i ai Samoa. O le pa ia lava lea a wau sualii susu toa o le sao na lua, le mamalu i ngoa matua, a wā mango ma liwa si ufanua, ma upu ia te oe sa papalii. E fia whamanatu atu le tātou lotu whamanatu o le tai au fau e whaie le aso sa, lua sumarwhau akuso, lua olu lima, whaie le i le manu le kale sia manu kaupi IPC, i le malai o le fatu ngā titi, nume la valus fulu waili rau i papa toi. Teimi a mata o le sauninga o le tau le wha i le awhiawhi, whamanatu atu le tātou taulanga i pei ona masani ai. Whamalmole tau a au mai le pleita le ainga mo sa tātou whamalustino pe a maea le sauninga. A lofa ngia le atua le whamai moe, mo mori atu i eilo tō sui fua maso matawola, tātou whelua i le manuia. Ma le whanalo tele Raven a Karima whai ai, ma le laulau mal maftanga, o loo sainia le tātou wha sila silanga lena. Ainga sa lua fau mātou te whaatulo atu i lau whaafonga anga Samoa, tulou na lava. E le ama tele ma le whaaloalo mātou te whaamanatu tuai le mafutanga, a le ainga sa lua fau, a mai se paolo mangafa e malu eisio mātou ainga le pitonu o tā fito i mangyangi. O le awhatanu ina le tātou mafutanga e pei ona talano ina i le mota, o le awhionga i le teitai, se fulu ma le whape sano place o tarai le aso tolu se fulu ma sine valulu o lima, e le tu na sumaritasi le tai au. Whaamolmole mana tua atu sau plate mo se tātou whaamalostino i le na aso. Nisi whaamatalanga whaasotai le telefoni o le Olua Tasi, o valu o nono tasi fitu valu. Whaafetai o le tete i fono male laulau a fono, o loo sainia le tātou whaasila silanga lena. Le se tātou whaasila silanga le nei, whaatolo watu Samoa i aupa ia mo mamalu, a wālau whaasausaunga. Whaafua la lafo se leo ma le whaanalo tele. Ma valusia o le whau ma le anganga mawalalo. I le paia ma mamalu o alo matama whanau o vau tupua i whale alupo. O le awhaia le tātou whono i le aso to na i mulumuli o au kuso, aso tolu sfuru au kuso lua o lima, i le se furu ma le lua i le awauli. Whaia le i le tuatusi masani lua sfuru anga i le lua sfuru ma le lua, West Warhol i West Coast Glen Eden o le talo sanga malenganga mawalano ia tala a ao mai tātou te mafuta i le naso i le alofa o le tua mana tua mai lau la fonga masani a wale wha moe e pei ona a tofaina o se feso soani a wale fausia o le malu fau o le kalesia wha potpotonga Kerusiano Samoa e whaka sa i mautu pua i whale alupo o le mātou te talo ia te iatu lo tauso i fua i le naaso i le manuia. Tātou wheloa ia i le alofa tausi o le tātou atua. Sainia le nei wha sila silanga e le wha tamā pasta lamo stele e pupo i mai ma le ofisa o nisi wha matalanga e fia maramlama i ai wha malamole wha so tai le whailau tusi i le Olua Tasi, Olua Ono, Iwa Lua Ono Lua Ono, Olua Tasi, Olua Ono, Iwa Lua Ono Lua Ono, i le ava male whaanoalo.
Ya, no le Paula na e tātou whaasilanga le ua tau nu mai e tau le nei vanga le fiafi. Ai ni si vaenga e te fia malama tili ai. Ia e maua loa vanoi le asonga fuanga i le aso whareile. E te wala au mai le tātou ofisa i le lua no lua tasi lima i vatolu. Lua no lua tasi lima i vatolu. Ia e ile me tau le whaasilanga e totongi. Ia i fo ile me tau le whaasilanga ia e tau tua le tātou li joe au roma se totongi. Te malama lai vaenga le na pia e vala au mai le tātou ofisa lua no lua tasi lima i vatolu. Lua no lua tasi lima i vatolu. Ina ua te lua minuto na tāle o le tūla. O le fitua o lele ma le fitua i ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele. E iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai. Ai lesi tala nei loa lo walo. Wala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ai lo mauta, ini tau le lei, toe ananga tā. E mawai moenga ngā o si tutona ni usila, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. Aua nei misi a whasala laua tu sa o lau Radio Samoa, o tawalu manga o lau whainga palota i Samoa i le aso whareile, lua sifurmaliwa o kuso mai le i tu lai lua i le auli, o le a whaafofonga i le au i li nātu, o i unga o i tu malo palota, ma sui tau vātai tasi, o ma whai o na au i nātu le nei au au nanga, o na o le lango mai le Enterprise Motor Group i Manukau, a to ai ma le fasoso ani a le Ara Memorials, manuia lau whainga Filifilinga Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ua whaatasi mai le mātou au ngā lulue le nei vaenga o le afiafi. Awa fo le tātou porkalame pe ona iai ia le te talo mo oe po le Pray for You. O se porkalame e whapena ona tā ua mao ngate le mo tātou. Le ngata i lātou o mawhatia i ngase o le tino. Ia e whapena fo i lātou o whapena ona whitai ia i ma whawhita auli o le neiso i fuanga. Whapeo i eini whawhita auli whapena. Ia whainga tāona e tala no inisi. E maua lea wano e te wala au mai ai. Whai atu e nei tina se te talo mo oe. Ai mo mia fo i se soani. Ia e mawhai ona tātia mailau telefoni ia te au. Ia ona pasi le nei tina. Ia e whapenao nā siasia tuai. Ia mawhai se tala. Ia ma maua fo i sisi malusi anga mo oe. Ia o ni mawhauwhaunga le lei. Ia po ni mawhauwhaunga fau. Ia e whapena ona suia i au langona mai langona. Ia o le pongi sama langona le anga ngai ai. Ia ai futua ilo mawhauwhau se tai au fau. Ia lono winga. O le tautuala le nāna i tina ma le mātou au ngā lulue. E o mai ala ui asfalele te tasi ese la sei. Ia ai lo ki kirkilo aku i o se ia i resi kule. O makua lau ke kelea. E whikau i ala ma le lau ke kele o kalinga o kia. Ai lono winga o mak pokalame. O alo e whai a koe o mai sau sei. Io i rau vai aku oka. Sama pi ngiki le sei o lesi. Ia ai pae. Au le ese le maa ngai o sei o tina. O le sau ni aku le soka ma ai o mai malasi. E makau kia mako au ngā lue sore. O le mea nā lea. Whaavanoa le nei tū lama nei menu te tā ua tele. Mala au mai pia mai a fwoi si tātou whaamalo si mai la fionga pa ia le atua. Ia, a whaapea fwoi o ngā whaima. Fwoi le whaile aku fōringa o ko inga ia ke oilisi kei mi pei e pau fwoi lea. Maua fwoi lea wanoa te wala au mai e tina e whaise te talo. Ia, whai fwoi nusosoa ni atu nei tina ia te oe.
pe a fa pe ia wo fai masasa ia le ngaka ke lua mafuka I lo ranga ele nei te me maua le avanoa e fai toi se te talo mo e o le tanto por kalame o le te talo mo e pray for you o si mai al fa Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua pea O lo le mea uma Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei oe Lo uanganga Hallelujah Jehovah Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei oe Fata Samoa I lau whaafafonga anga le nei afi.
Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. E pa ia lasi o Samoa o lo tātou mafuta le nei afia. E le ngata i New Zealand nei o Samoa le Pasifika ma le lalolangi atoa. Ai whaapita lofa whaapitoa atu. I o tātou ta mama tina mātutua whaafetai mo lo o tau soifua ta talo tali tonu o le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. I ai alo mai a Samoa mo le tātou polo kalame o le tatalo mo oe o Salome miti o moile nei. Tarsanga politiu atoa, se iuli politiu atoa. Ma se whaapoponga o le tātou polo kalame o le tatalo mo oe. Aleluia. Ele atua. Pawheilo i atu i le mamalu o le fio mai o le anganga pa ia. Samoa e i le nei a fiafi. A o tātou sa ili malo atu. I lana fio mo whamanianga ese. A mai se le mātou sa ilinga whamalo longa. Leli i o le ola. Ia whapena ona alanga e o mātou leo ia te oe o mātou loto wa... Ia alanga e le langie. Ia oli oe le lalolangi. Ia leo te tele oe leo te tele. O tau maunga. Ma ia alalanga fia awa wha whanaina e Yehova lona nuu. Wa ia lofa foi i ona tangata. Aleluia. I ona tangata ua tinga ina. Pai mai. Wangalo ea i le whawhine lana tama sa whanau i lona sa susu i ona susu. Nā te lea alofa ea i le tama alona manawa. Ai lava e ngalo ia te ila tu. Ai le ngalo lava. Ai le ngalo lava. Tātou i le atua. Aleluia. Whai mai o laua fio o loo e manatu mai i lau tangata na whai. Mātou te ole ai male wha maua lalo i o luma. O lau sila whanga lofa mātou te malu ai. Lo mātou atua. E manuia e wha mawhanawhana ai. O le sulu whainga oe o mawhatianga malawa. Lo mātou atua. O le mātou sa ili ngā mālo la whaau mai i la mātou au nanga. Upu fola e lo wa fine. Ia Salome mito moe. Ai le ngata le atua. Ia le fofonga tala. O le radio Samoa sausi ufanua. Ali pule ma le tamaita pule. O le nei radio le atua. Pastor Louis and Anne Boniface. Ia mantua atu ia. Le tamaita ia Julia Amosa. Lo mātou watua angalelei mai whaafofonga mai a o mātou whaalata atu ia te oi. I mana onga o tangata o atu nu mamau. Mātou nu ulata mai. E ala lo sua wha Yesu. Amene. Amene. Malo sanga. O sa tātou wha malo si le nei a fiafi. O le a maua mai le salamo i se fulu ma le ono. Oh, glory to God. Na o nai foi upu o te whaita wina. Amene. Fai mai le fai upu mua ma le lua. Le atu wae. Ia e leo mai ia te au. A wā o te whaatua ia te oe. Lo ua ngai. O e fai atu ia Yehova. O oe lava o lo ua lii. O lo umanuia. E lea unoa lea ma oe. Fai upu e fitu ma le valu. O te whaamanu atu ia Yehova. O le whaatonu mai ia te au. O le pōfo ia o ao mai ia te au o lo umawhau. O te tuu Yehova i uluma e lea unoa. A wā o ilo ui tūtau matau o ia. E le whaangai e tia ai lava i ia le atua. Malo sanga. Whai mai le awhionga le atua. Whai mai le salamo a tāvita. O te tuu Yehova i uluma. Amene. O te tuu Yehova i uluma. A wā o ilo ui tūtau matau. E le whaangai e tia ai lava au. O se fesili mo i tātou, o whea o iai lo tātou sanga tonu. Lo tātou saunga le mū, i taimi o whaafita auri. A tonu po o iai se tasi, o whea ngai mani whaafita auri o leo langa. Tā umaneina, na tala noa sanga, e lima ia maliu na alu iai. Ia o ni tangata o lo whea ngai mani whaavau a sanga. O taimi o whaale tonu i mafutanga,
o ti ngā ma mawhatia o le tino o le mawhauwhau. E taunga tāle soifuanga ua tātou iai. Mawhutanga ua whaina. O tala mai le upenga whailangi wa oso ai le popole. Po o le atu vale. Ia po o se pele ua tu ua e pei ona le tala noa atu ai. I taimi ola I titi sanga. Masau. O se manatu I taimi ola I titi se tamai titi. O ia te ia sa vali. E mau lava ele tamai titi. Le lima o lona tamā po o lona tina A wa o lona tamā ea. E iloa ele tamai titi. E le wha mamuluina lona lima e lona tamā. La e maua ia ma lona talitonu. E lava e lona tamā lona lima. O te wha manatu atu whai mai tā vita. O te wha manu atu ia Iova. O le wha atonu mai a te au. O le pō fo I whamea o le pō ea o mai ai a te au. O lo mawhau whau. O se vaenga e a awhia I le tātou wha malosi. O le mafuta I le atua. O le nei tupu o tā vita o le tupu lau iloa. E kolosi tele, sanga. E vāvala lata tele lana mafutanga ma le atua. Glory to God. Whai mai, o te whaamanu ia Iova o le whaatonu mai a te au. O le pō ea o mai ai a te au, lo mawhau whau. E whaapena le atua o lo tala noa mai ai tā vita. I le nei salamo. E mawhana le mafutanga ma le atua. E le whaapea o lo mata ma mao mai le atua. A o tātou tau wivi ma o tātou whaafita uli. E le aise leo ma moe tu ma mao mai. Pe hawa ai mai. O lo o iaise whaale tonu le lafu ma moe. E whaapena tangata wheo a I waa. E turi matai lava se mōli o le ava. Po le susulu, po le malama o lo o susulu mai. I taimi ia o a whaama whaingatā. Whai mai tā vita, o te tuu Iova I o luma I le au noa. A wā o ilo I tūtau matau o ia. A tau lei tūtau matau, o lona winga, o se pito mālosi lea I te lefa upunga. A le ana o ta ua, o se pito mālosi lea. E malama le tangata, le ni se o lo uli makau lava oe. Whai mai se o ka maa o lo uli makau lava le kama lea I ngā luenga a sanga. Pe wha apea sanga o le o sia ukama lea, o le sia utama lea. O te wha moe I ai Mo I tātou le nei a fiafi. Tātou sanga fi nau ma mafuta I le atua. O lo tātou saonga le mumoni, saonga le mumoni a le maua lea I mea o lo ui o tātou lima. Ai maua lea I le o lo uina o tātou lima. O le atua lea. Ai atonu e se tatalo lea mo I tātou ta I to atas. Le atuae, ne I o mātou wha moe I a mātou tupe maua, I a mātou ngā luenga o lo whaia, po o mātou wha moe ni upu wha vi e tangata e au mai. Le atu wae, o mai I mātou, e maulo wa au, ai le o a mātou fuafuanga. Fesoso ani mai, I a taula I mātou lo wha atasi mai. Ma I mātou, e te le tau mamau ma I a mātou leo le a uma, ono sa I mai o I le laina. Ia kopo e whawhai upu e walu, I au tau wha alata atu I le atua. Ona wha alata mai ai lea o ia te utou. I sai ai ono se fulu lima whai upu e lua se fulu wha. A o le I wala au lava I lātou, o te tali atu. A o tau tala mai I lātou, o te whaalongo atu. O sa tātou whaamalosi le nai ne ia fiafi, ia o lea o te tala tātou laina. Alleluia. Whaftai le tua mo le uwhauina, ia e whaatalo whātu, talo wha. Ia whaatalo whātu, ia te uro whatua. Alo whawhau. Tā lofa, o kalbādai o le ia fiati, vi ia le rei. Ia, amene ma amene. Wālo tā sanga mo mua, ia whālongo lava loto, mā nei o luas, a matamainga, mai se fōi o re, whamārosi tu se whaia, mōni whamaoni me o, tupu nei vai tevi o tātou o langa. Ia, ta silava le whaatutuanga, nā le te tālo lava, whaafitai a te orua, lau langalanga, nei mawhtanga taro ua lewa tausanga o whaahatu. Na ngona ale fia ma le ole loto. E uina iai whainga tāma ti ngā, o e neiva i teimi ua o mātua. Ta silava le whaatutuanga, nā te tālo I le ari, o lo whaapeo le soani, mai pērea teimi, ma le teimi, whaamore mole, ia o mana o ngā mātani la mole lo matua, whaamore mole, ta sanga ma. Ia la mole. Le atua. O le atua e whaafufonga te talo, o le atua e tali manao.
Aleluia. O le whaapena o na whaalongoina o lo si ufonga i lunga o le tatou ala leo whaau. Aleluia. Whaafitai a waitari tonuina. E te leo tuina fo ili nei. Matanga luenga po le mātou pōkalame. I au talo whaiso. Oli whai e ai o mātou loto. Whai mai lea tuwae. Ia e leo mai a te au. A wā o te whaatua i a te oe. E ele tari tonunga. O rau whaatua i lea tua lea lai ona e bala au mai. Aleluia, aleluia. O le mea lea e oli ai o mātou loto. Aleluia. Lea tua e ia ele o leo mai i a te au. O le salamona e tfuma leona o le whaiupu mua. Whamai a wā o te whaatua i a te oe. Whai mai lo wanga ngai. Ua whai atu i lea li. O e lava lo ua li. Whai mai o le nai tautala tala i alo wanga ngai i lea tua. O le mele e le iai. Lo sa ili i lea tua. Aleluia, aleluia. Pei o fo i ona whai mai tara tu lo wanga ngai e whamanu ati ai o wa awa fo ine i ngalo. Se mea e tasi o ana mea alofa. O le whaamalo lo ina. O le la beai. O le whaolaina. O le whaamanu e ina. Aleluia. O le urufafo ma le urufale. O e whai ngā luenga. O e a o onga. O e o ia tunu mamau. Aleluia. Aleluia. Afitai ai lea tamai le suafa manu malo Yesu Keriso. Aleluia. E te angale lei ma e alofa ili nei. Tina ia bole nei tamai ta i ole malo. Aleluia. Awa na te iloa oe. Na te iloa wala. Ole mafu anga lea tama. E bala au mai ai o ia. E wha iloa mai ona mana onga. Aleluia. Whai maila ia o lo manuia. E lea au noa lea ma oe. Whai mai o le talane nā lea tua ia te oe. Whai mai o loo manuia. E lea au noa ma oe. O lona winga whai mai ele te a ese ma oe. Aleluia, aleluia. Aleluia. Whai mai o tangata pa ia o ilato i lava o ile lalolangi. Ma e ua sili ona lei. O lo ia te ilato. Lo ufia fia uma. Aleluia. Ia wa fetala ile atua o o le tasi ona tangata pa ia o lo oile lalo lang. Aleluia. Amene fai mai wa sili ona lele o lo ia te ilato lo ufia fia uma awa fia le atua ile tangata na te lo ava ma fia ia te ia. Aleluia. Aftai ile lo mata watua. Amene. E te ave e se ati ngā o mawhitianga ese. Thank you, Lord. Aleluia. Awa e whapena ona whaama fola. E whapena ona whaama maru i ai o au. Pe urufafo, pe urufale. E maru tia i o au a lokfalo mātou tamā. So wafa manu malo Yesu Keriso. Te whaatupu pe ale fia. Thank you. Aleluia. Ilona loto, ilona soifua. Ele ngata isi ana whanau. Uma ua ia tāua. Ai ua whaalau tele lana talo. Aleluia, aleluia. Mōna ainga uma o le kalesia o tangata ese. Aleluia. Ia oi. Ele o lo fina ngalo ea lea. Ia Yesu. Ia whapena o na mātou tau whai talo le tasi mo le tasi. Aleluia. A o mātou nofo sa ili e wā. Wa mātou loa. Wa lata tele alo utoe a fio mai. Ia o Yesu. Ai, whai mai awa fionga. Amu ia i lātou e maua mai ele matai. O lo o whapea o na whai. O le suafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Amene fau. Asitai sa teita sanga moli talo. O ka pia le ri. Aleluia. Tono fa fonga le ri. Mana lo talo lo fai pea la pea. Glory to God. Fa pea ona. Mawai le manuia man saunga le mu. E widava ina iai fai katavti. E ono sai pea lava lo soifua le atua. Ia e whamanuia le atua ia te urua morua aira whanau. Ai wā ia whatupu te reina pea le. Fia tātou baftanga te talo. Wā tui vai a urua le atua. Tui vai a urua le atua o lo whaia.
nei ngā ruega ua lewa ia whaparia tu e a te urope a poi ho e aiga Kai lava whau Manuia tele ia whaa soifua Soifua Whatalo whātu le wala au ele leina malole ono sai Sauno mai o leo maua atu Whatalo whātu le wala au ele leina sauno mai Talofa. Amene. Talofa lungia. E malo le tuia ya o parkua. Ya. Ya le bara au tulava. Mra mia lava se talo mo nei tuina fa mo le mole. Io metti ngale tino vai. Tau au o lo tua o mata. Amene. Io tuo fine fo ya ake fa mai e matua. Ia sia o whanau wei umare manuia ngā ruenga po o niwa ia so ia salase muri a ngā epi Monica a o ngā Kristen ai ia ma meo po o lo no foi de whanau tai te orua ma whanau o atu ene manuia ma le whamalosi a wale talo fo i o le tātou i le nei po ia ai ma te fo i si uso ia mata fai malanga mai Samoa ia tau nu mai le solulu ia ave ia fai mai tai au kilangi ia mana mia se talo mo le uso tar sanga masa lome ia malo fai mai le fionga le tu malo la vale soifua fai mai le fionga le tu salamo se fulu male fitu ona ovala awa tu ai le ia Jehova i lo puapuanga ma o ala ngā atu i lo atua. Na whaafafonga mai o ia lo na malu malu i lo uleo. Na o atu ia te ia alanga. I ona lava fafonga. I o vau au lo mātou ta mātou te o atu i le nei. Iafi ma lo mātou tua ngane po le ta mā ia ulungia. Whaafetai lo alofa ma lo wangani. Glory to God. Le tua pa i atu, pa i ane, pa i fo a au. Ti ngāo le tino o lo o maua. O i taimi whai ngā tāle atu wai. Wha a fia i. Hallelujah. Malosi fo. Wha a whai ngō fia ina. Ini vai la au o lo o ia wha o ngā ina. Wha a fia ina le loto. I le iai o le whanau. I le asi atu le atua. E mauai le fia mauai le si malosi. Wha a fia ina lona loto ia ua fionga le atua. Ia na tatalo o lo o whai le ataimi ma le ataimi. Le atua ia ai maise e le atua. O ana e kale sia. O lo o tatalo wha atasi atu fo ima mātou o ia. Le atua alo whangia ia. E ta uatu sia na whanau a toa le atua. A o lo o wha mua lava ake siona tu fino ake o lo o le whale mai. Wha pēnā le whanau. Wha pēnā muri anga tele a. Is it muri anga tele? Ia. Monica. O lana whanau. Mātau. Malanga mai Samoa o lo au kilani. Sanga, can you just get Oh, hallelujah. Whaftailo mātou watua. Wale tuai. O la mātou wala au ia te oe. Awa e te whaafofonga mai ia te i mātou. E te whaafofonga ina fo imana o ngā lo wātali. Ia li liu mai o fonga ia te ia. Amen. Ia li liu mai o fonga i la mātou wala au atu. Ia e whaafofonga mai le atua ia mātou upu. Lo mātou tamapa i ai. Awa foi. Wai e mātou te oe i ono ia te oe upo le ola. Wa e sila fia ia le tama. Wa e wala awina le tina e whai mana maasani. Le wala au mai mo le ainga. Mo le tanata o atunu mamau o atunu ulata mai. Ele ngata ilea o maota ngase ngase. Leli ia lo mātou tama. Ele o uma le wafa awawina ele tama o le ainga. Ile swafa manu mare skerisa. Pa iato a awanga le lei. Fa ama fana fa ama losi le tua o bona ibi se tu low bona ibi fo a ano fo so onga le tino fo a wa fo ele lei o Yesu Keriso e fo wai me uma hallelujah awa fionga na o lewa ya Keriso o le tangata fo wia o mabai me tuai o fa fo wina le malosi e fo le malosi e fo le fia e fo ilangona
Aleluia. E whaafia ina i tutonu o siona a inga. I le suafa manu male skeri se te tautalangia ai le atua. Aleluia. Le mamalu o la ua fio e te wha mamalu a ia te elo na ulfafu ma lau na ulfale. Aleluia lo mata watua wai le lei oe e te wha paolo yo a au. Ma fana a aolo o yaile lo fale atua e te fufusi ia te ia malona ainga ai mai se uma o e olo tonu ma o ngasi o ia fo ile uso fa pena na malanga mai sa mo ale atua ile suafa manu malo Yesu Keristo o ai e amato te o iai olo o ia te o e upole ola angle le ila o fio ia fa pena no fa nga ina le atua le poto male ata mai na e tu ina ia li imata mai tai fo mai come on ile suafa manu malo Yesu Keristo e fa nga ina ai a o le fa unga ma to te vala awat ia te ia fa uina uma ila to i to tonu ma o tanga ngasi i so se me o lo o yai uma ia tangata se tu lo o siona ainga o le fa na foi uata ua mai leli i o le tofi le mai ate oi ia e angale le fa malolo fa manuia ai le ngata le tu tonu ainga a tu tonu a onga no mato tamapa ia alofangi ulungia thank you father ia maua se fainga malolo le le ia la fai mai le tae o momua fo linga lava ia te ai fa fo ia le vi inga fa bau Yesu amen amen ulungia baptai aleluia tula le pia ta sanga momori ruma le tua ia wa le lava ru ponga faima le foil le po ta mai le yuma ya manu ya ti le lava le po ta sanga msalome ya tu faso ia le tua molona lo ya so ifua ia manu ya le weekend so ifolungia tai so ifua fatalo fatu le vala au le laina sau no mai Alo falo me masanga. Aleluia. Alo Tonina. Alo Tonina. Ia malo lava fa malo. Ia malo fo ia te oi. Ia ia ne atua e selmana yo le upa malo ne le po. Ia ne atua dai foi motalo tanga mo lia amatai. La toma tanga talo. Amen. Fai te le atua le ola malo si fo ina ia te olua. Tai lava. Ia awala wale tai te ino le ma tanga. Ai fai foi motalo tanga nava ia so. Ia ai o mana o masani lava ina tu ia te olua fa mole. Le fangalo ina se tomato ina fa malu ma no falo. Le tonga fuale na umatu nei na to ia na vale fului wa tau sanga. Ia ai olo o ia foi le vala pa ia si ona uso le sunga ia me alofa e luna sofa nau ia vali o foi si ona uso ia le pa fa na le tua ia mal fa nau e me se for fal tua ia va vai me se fa nau ma le ainga ya we kare ia ainga taita si ona ita mam tina ma tua se ona ia no fa nau la to foi o fa ta o tolia mai tu ngale nei o lang ia ele fa pitole mana o tonu sa we kale ia la to umo fa ta o tolia tonu ma o tanga ngase ia mai se foi ma o tamalawa yo fale ona tanga tama tu mai se fale mai ona i fa nau mana tua tu amen pono talo fa mon mole lava e me se na yo ainga o mai so se tu le la lang sa mo me se foi sa fa nau sai tu o mala to fa na o mana onga fa pitoi tu ina tu ya te o fa mon mole mana tua el ta longa na ya lo fa nau sa mole man sa mo ta yao la ta longa ma tonga fa mon mole lava ia o mana onga na tina tia te o lua le ava ma fa alo fa stai te le talia mai le vala au atu Walo nina o te taritonu lawa i luma uma ole i luma ole atua lau lisi na au mai ia ai fai mai le fionga le atua o te whaafetai ia Iova Yesu malava e le au noa ona vi inga i lo ngutu e mita le anganga ia Iova e whaalongolongo ia ua puapua ngā ina.
e whaalongolongo iai e ua puapua ngā ina. O na lātou fia ai lea. Ia outou whaane e atu ia Yehova whaatasi māu. Ma ia tātou vivi I whaatasi. I lona suafa. Ia wau auro mātou ta mā o lou a whawhine o tō nina ma le lisi māsani. Ua uma fo I ona tāpena I tatalo. Ia ai le uma lava le atua, le nau le atua. E ta talo mo isi tangata. Ta mapa I atu pa I ane le ta maya wha maalua, manuia lo na aso soifua ua vanuiva, tausanga whaafetai isi ana whanau, whaafetai le atua ua e whaafua loa ma ua e foa I le malosi. Vi ia la ua fio. Ia whaapea le atua e ona e ave le malosi pe o lau masani e tutusa ma tausanga le atua e. E whangia si ana whanau, o tausia ia le atua e. E o lo pale mai e o lo tatalo mai isi tu wa leva ona tautua le atua le e kale sia e ngalue ai le atua e le tau mate e le pine e le mamao I la tau male va ainga o le tama whaafetai masanga whaafetai whaamanuia le ainga ia mea alofa wa vala au pa ia le atua ai ia e whaapea ona e whaamawhana atu le atua e ia manatua le atua e manatua lava ngā luenga le lei e manatua le soifua ma ngā luenga na whaia e o lātou tamā le atua e o I taimi le ise si mea e ti waile le whanau o mea o le leka si na liwe le tamā ia o mea nā lātou te tau aveina tamā ia iai le oli I le taimi fo I o whaanoa tamā. Whaamanuia lana e kālesia atoa. Le atua tamā, matina mātutua, lātou māfutanga, o lātou whono tatalo, o lātou whaasoa, ma mea uma o loo iai le atua. Whaafetai le atua o loo pale ai. I to tonu le e kālesia I lo lātou mālosi. Ia whaafuololo lātou mālosi, o ai e fia maua le whaamalo o longa, ua iau luma. Tatalo e avatu ma le mātou tatalo e wha apopo atu iai. A inga uma e tau ia tō nina uma lava. Le atua e ana whanau uma le atua o e tau le neiti nā le atua. Mātou te tatalo ia e asi atu e tusa malou fina ngalo malou sila le atua e I se o loo mana o mia lou pa I atu malou pa I ane whaafetai mo awa fionga. E tau wai le neiti nā I lona upenga tatalo le atua e lafo. Ia, e iai malana wala au mai li taalonga atama ale manu Samoa ia tamā. E le o lātou a o lau ofio ia tau ave malosi lo suafa le atua taalo whaala e au. Taalo ia. Tamatane le atua ia maua se ai au wale tapua inga le atunu u atua le ngata I Samoa. Ia o le lalolangi o lo mātou ia I uma. Ia whamanuia nina le atuae, ma ua pea tatalo I lona ngutu, a wale a inga, ma le e ka le sia, o lo iai o iai. Suafa o kiriso, wa ole atuai. Amene. Amen. O le anganga Nina. Ai ele whaititi e lea, ia lo whangea le atua tanga fua I pele mau e tele ia te olua. A walawa le tautua ina o nei mafutanga. A wafo ie o lo suru atu mana o mia se pitosoani. A manuia le atua ia te olua e mai se sau. Telo patele mo olua ia manuia le wikendi fato faso I fua lo Faso I fua tonina, manuia tele. Ia malo leon sa I fatalo fatu tatu bala au olo oilunga le laina. Amen. Ia maro se fua au tinga. Lauli. Ia le lei lava lauli. Ia kalama po kai rama mai po kalama. Ia me masangi rama. Ia kwa kinga ia upui winkonge o ruoma. Tangau. Solo somar pa noi mangele. Upu. Ia pepo I sesi tangau. O makofera machiatia nga makofera mainga kumakofera bak. Kodua so yo makofera ai machiatia. Ia makakaungan makainga. Ipo sunga wala po kalama. Ia. Aleluia. Wellington marosa le no mawatua. Ia mai. E te lo le tala tuspa ia. Ia. Ile tatou tu se fai tale sa ia o salamo se fulu male onu. Ia. Fai po se fulu male tas. Ia, amene. E se le o le atua. Amene. O le atua na te fai loa me le lei. Amen. Aleluia.
Fai mai tala tu spaia. E te whae loa mai ia te au le ala o le ola. Amen. E tele ia ala e mana o mia e tangata. Ai ale aise ala, ale aise soifua ma lolo ina. Amene. E maua ai ia le ano ai o mauala. Hallelujah. O lona winga e le aise au ngā. A o lea lai whai mai tala tu spaia ia te oi. Whai mai, e te whai loa mai ia te au le ala o le ola. O yo luma le fia e malia ai. E le lei le ala o le atua. E amai ai le ola. Amen. E whai mai la ia lea. E maua ai ma le fia. Amen. Ia wa amanu ia. Ia wa maua fo i ma lea. Ma le loto fia. Ia. Praise God. Whai mai oi lo tu tamatau. Le oli e whavavau. O ilato uma. O tina matutua, o ilato uma o sio ainga na e ta ua mai. A leo whai matala tu spaia. O ilo tu tamatau le oli e whavau. O lona winga. O le olo oi tu, o lo oi le tu tamatau o le atua. O Yesu Keriso lea. O wafa matala tu spaia. O lo o a fio ai ne Yesu Keriso. I le tu tamatau o le atua. O lo o ia whaia le whauwa o le whautua. Aleluia. O le whautua Yesu Keriso. O le whautua alofa. O lo whautua lava. Ina ia maua e i tātou le ola. Whamangaloina mai tātou e le atua. A wawa tātou loa. Wa la tāle to e fio mai o Yesu Keriso. Ai whawhetai. O lo o tātou iai le awa noa nei. O lo o whautua ai pia Yesu mo i tātou. Ina i o tātou manuia. Ona e talu ai. Wa la talo na to e fio mai. A fio mai le li. E le to e fio mai o ia as whaola. Ai a fio mai o ia o le whamasino. O le mea lea. Whawhetai tele la wale atua o iaile nei awa noa tāua. E te whaamanuia fo ilo watali ina wala au mai. Amen. Amen ele atua o ilato uma o e tau i fo ia te ia. Atunu uma mau, atunu ula tamai. Amen. Ua uma ona ia. Whaapena ona tauina mai o lato suafa. Ai eilo mātou langona. Pe mātou te le tauina ato o lato suafa. Ua lona e sila fia lona mana onga. O le alo mātou tamapa iai. E abatu ai le bi inga ma le whaafitai ia te oi. A apane, apatu, apaifo. Whaatu lai ia te i lato le atua. E lo ua lofa. O le ala mātou talo le li e. E ala ilo suafa Yesu. Amen. Ya, papai, la mamanguia po ya lo kinga. Tai lava la uli. Ya manuia tele. Sei foi ia. Fatalo fatil vala au ile laina malole ono sai. Malo aku ya ke uru pa ku ngi kula ya. Malole au malili. Malo lava kinga lava de vera le maluru ele. Pa ya ngau fa fikiro ru. Aleluia. Aluanga fai pe. Ia e mai ai le kuol fa munga o rua. Tai lava. Ia male moile le kula fa le inga. Yes. Akumula rua ku so lo rua ngaluanga. Thank you Lord. Ai mau le aso male aso. Tai lava. Amen. Ai mo dia kula nga fa kai ku so mo nga va ku lava yaso. Sa nga. Amen. Nga ko foi da kali fo mai sa mo ka wa fi ai fa ma. E pe kai ya fa kai de lo fa mananga le ko wa. Koi fo ia ka malo e nga mea masang. Ia, ula vale. Koi fo ia ele ula vale male in kale ia. Si le roi, ia le atua. Ele le atua. Ele koi fa ka ia ko mo le ko nga fa ka ia ke. La valo fa me suyo. Kako. Ma ka kalo ke u fa le o ma ko manga o. E fa pe ko la wa nga ko mal fa nga. Ia me se fo ko fingi sa mo ia uriana. Amen. Usola ikiki o fonki wange mal ko rua mal fangau. Amen. Alo fangia de ko ya foaide. Ma alo sia ke da ko ama ko valvalai la kingo ngai. Ia. Ia lenga ko foi le fangau ko fula ko mo fanga ngo foi. Ia. Lo mo pe de mo ia ngo ka ko fon kalo. Winga ku pe de aso malea. Ia man kuasi o kinga ma ko kai credit ya mela ko ngio puleki. Bela. Ia fa pe foi le anti lo winning konge ya fa fo marisak ya lo fangie de kwa ngi vai ka ka ko ye de maruru
Ia le o koe umi se kaimi. Kako whako koe le kua. O ngai mai ele maha nganga o kako. Ia o le wala awa kule maro wanganga. Lalo ya ke uruki ngā kusa e mar kako por kalame ngai fiaf. Hallelujah. Malo lava ia etali atu lava ili. Ile a fionga le atua fai mai ia o vai lo umalosi. O te alofa lava ia te oe. O Yehova o lo upapa ia. Ma lo olo, ma lo faaola. O lo uatua, o lo upapa. O te faatua ia te ia. O lo utalita. Ma le nifo o lo uolatanga. O lo olo mawalunga. Te vala au ia Yehova e te tau ona vi ia o ia. O lea e faaola ina ia. Amen. Ie ua i tamai a te au. Yehova o aulo mātou tama e māta ngofie au pero fitanga ia ua fionga le atua. E fetau i tonu lava ma le tangata e māsani ia ua fionga tama. Whaafetai le atua. Whaasalalauina, whaalauteleina, whaalolotoina lau ia ua fionga tama. E atili ai ona fi nau le tangata. E si iatu ma si iane si ifo na a inga le atua e. Whanau, o lo vala ai le atua. Le aise vala e. E maua le mafana ona o le o lo tu le vale atua fa manuia ia lili ma le au ma le la nga luenga o lo fai fa fetai o manuia le lili o le roi le atua ia sanga fa malo sia pe le neita mai titi ia avea ia ma mea fia e pale ai ona grandparents ile taimi ua ia nei lo la soifua fa fetai amen alo fangia Juliana i Samoa le atua kai lo fangia fono ti Ioane na ia to alua ma whanau le atuai whanau i mea o lo no fo ai le atuai ona whanau e tau uma ia la ua le atua asi atu pa iane le atua pe ona e fetalai ia fai oe ma o latou papa ia fai oe ma o latou olo ia faaola fai oe ma o latou faaola e pe ona tau tala ai lo latou tama ia ufionga tama le atuai ma tu te tatalo foi mo pela ato nio. Ma ant fa fo ma li sati le atua o le a inga le nana si imai. Amu ia a inga le atua e mana tua. Ta fe atu lo manuia le atua. O atu lo mafana fana le atua. Ia malosi le tangata matulai. Ona olona iloa e lona winga o la fo i te talo mai lilima. Ma le au le atua e. O le vi inga le naola o fio e fa alau tele ma sanga fa alau tele. Ona o le fa fetai le tangata le atua. Ia lo fangia le au malili ma tau sanga ua iai la ua le atua pa ia nei taimi ia i foi taimi e mana o mia ai lava i la ua la ua fio le atua e whaafetai mo e ta talo mo le nei ainga whaafetai awa o le alofa e su ia i foi le alofa le atua e whaoso le malo si fou ia te i la ua le nei vai tau o la so i fua le atua whamanuia le roi ma le lato whaafeanga inga ma ona mātua i le suafa o le o ke riso o mātou o le atua amene ma amene le au amene Pafka kele a ke uru wharikua mo kārsanga moria mo ringi a inga e meisere a kari ia ole Pafka i siria kurea wa se whawhi fianga fwere a ma ua ongo prenden amene e vai a lava le pe ringi vai kau ia kako iasos ia fai kako whanga upi sa ese de mai kaimi ngoni lava kako alo lo fai kako whanga uro kako whanga mo kako manga ola wala kala sa fa ma so ai whanga ia ia fa ko fa me ri fa pe ange ru me nga fai ya mako ia kako pa wala kalo ko mo wala ma malo si ngol makali zo mo le ko fo ile ola ya ko wale o me nga mai o ko le ko me alofa ya ma wa ka sim fa pe o ko amen ya nga o ko wala a o ko fa nga malo kure ya ma malo lava ya fa ka kele ya ke o lookinga ia lo fa ka di mai fo ngis ia manu ia fa tai o ya ka ko fe ro fo va so fo amen ya soi fo ia fa soi fo le amalili soi fo ia la we le ava no ia mika ia malo lava Samoa tolu fitu te sidima iwa tolu se au e te maalili pe te e mana o e vili mai mo sisi tangata o e mana o mātou te talo pe ona whai atu sau ia ai le umai ma te talo e tele o le lasi o te asanga po o le alana special prayer la ai a olo o mita i pea laina tolu fitu te sidima iwa tolu manuia le whaafafonga mai male langolongo mai nei polo kalame
ai le tali tununga. O iai mawhatianga ese. Ia po ngā foi. Aleluia. E te tonu e to telefo ilatu o lo whaafonga mai. Amen. To telefo inisi na mātou tala no le maliuma. A mamori mai fo ile le whaafitai ila tātou por kalame. Aleluia. Whai mai e wala au mai lava. Ia, aleluia. Ia e whapena fo ila ona whai to se talo mo wha maa whanwhananga. Ona ole nei vai tau. Wa le tu wa halu lava le malanga le maliuma le oti. Aleluia. Whai mai, ona o wala au atua i le li i lo puapuanga. Ma o alanga atu i lo atua. Na whaafofonga mai o ia i lona malu. I lo u leo. Na o atu ia te ia lau alanga. I ona lava fofonga. Aleluia. Whai mai tala. Ona o wala au atu lea i le li i lo o puapuanga. Aleluia. Whai mai na o alanga atu i lo o atua. Whai mai ona whaafonga mai lea o ia whaatalo whaatu tata wala au ilunga le laina sauno mai. Talofa sauno mai? Ia. Ka alofa lava i lua sunga whalikua. Malo le soifua. Kalameli le kerefongi. Malo talameli. Ia ngovili aku whaamole lava ia. O lua whalikua. Se kakalo mo se au whaangau. O ai fu yo. Se au whaangau. Se au kamala ukaye. I maangele o lupelinge ma. Masa umasiana kama o. Seline. Seline a. Lupeline. Losaline ko kikia. Lupeline. Lupe. O maua fo yo i el fulu. Lupeline. Ia ai mai se ia si. Kuangangi ia. Maskangi makalameli. Ro maua fo ila ko fulu ma pisia ma ava mangiva ya ai mai seo o ngai kinga ma kuol ma ko ikale ya ai mai se ia ka fale ese o mo ma ko ikale sia ro maua ila ko ma ai mai se o ka singile ya sao mo fo o ia ma yo nga vai ta mo o ka o le mafai sa vale ya mai se la ua malfangau ya mai se o mako ai nga malavo ngi stila ko kele la ko ya lo ua lava malo fa alo ole lava hallelujah ya sangalo moni mana praise God ai lava tama pai mai ole li o lo papa malo olo malo fa ola olo watua olo papa o te wha tua ia te ia. O lo utalita male nifo o lo uola tanga. O lo uolo mawalunga. Aleluia. O e whaafonga mai le upole atua. O le salamona e sifurman valu e mana ia fod. Ai to e alfo i la betua tau. Ma i to i tatalo ai ona e pupuola tātou taimi a e tina. Aleluia. Fai mai. O le ali o lo upapa ia ma lo uolo ma lo ufaola. E se la le ma lo si o lo ufaola. Le fai mai o le papa. Ia o tātou ro le papa e se le ma lo a. E fai ngata lava ona tale peina se i tu lo. A o le o fa atusa iai. Le ma lo si o le lofa mai o le atufa mai. O le alii o lo papa ia ma lo olo ma lo ufaola. Aleluia. O lo watua. I le voko fai mai o lo papa. Fai mai o te wha atua ia te ia. Fai mai e wha atua ia te ia. Aisea. Fai mai o lo o talita. O lona winga. E te malu ai. E malu ai i la to uma o ena e ta ua mai i lau te talo. E malu mai ina ia ave ese mai pupu ngā mawhainga tā ai wha malo lo mai le atua. Ai a mai ai le malu o le atua. Aleluia. Fai mai o le vala au. Ele li e tau ona vi ia o ia. O lea e wha aola ina ai au. Ie waita mai ia tau. Yo mea ngā ika mai a kei kākou. O mai ma wha mai ma mai a ese. Ai fo inisi o tangata o whapena o ne ni langona whapena. Ia fia lava la o ia iova. Whamangalo atu, whamangalo ane. Aleluia. Awa ele lei lava iova. E whaavavau lava lona alofa. Le whai mai,
Na sio mia au i mai lei e oti ai. Na whamatautia fo ia au i tā whenga. O ae ula vale. Ae le whai mai. Ae marutia lava oi. I a awa lofo le atua. Ma loa inga. O e matutua. O e la iti. Pei ona e tā ua mai. Aleluia. I lau talo na mai o lupeline. Amene. Te o tuangane i o matangi. Aleluia. Matangi talameli. Kalameli. Ia le whanau umai mangele. Ia o maawa. Manive. Aleluia. O le ekalesia atoa. Tina matua. Aleluia. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Afa ape yeseta si omisi atore titalo. O te mana oi fai loa yato. Ele o lilo. Ile faafonga anga le atua. Pei ona e ta ua mai. Aleluia. Wafo yo tato. E ile taimia misi ai. Aile misi lava se metasi. Ile faafonga anga lo tato tua. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Faatau le mana o la upu le na faita wina. Awafo o la upu o lo yaile ola. O la upu mato te faatua tua ina. Wafa metala tuspa ya oto faatua tua ma yate au. O na faya lava lea mo oto. O meana ato te mana na oai. So wafa manu malo Yesu Keriso. Ole mana onga leo le tina ata mawa mato tutu faatasi atuai. Ma ia. Aile ngata foilia, e te whaamanuia fo ia te ia. Yes. Whaafia ilo na roto, a vea o ia ma se ta ngato tau longo ta talo. Aleluia, ia te oe malo fina ngalo alofa. E whaapena ai ona e a apa ane, a apa atu, a apa ifo. E te whaamanuia, e te whaamalolo. Aile ngata foilia, e te a batu le whaunga ia te ia. Amene, na te tautalangia aile mana o lau upu. O le whaunga e fau awafoi. E le lei o Yesu Keriso. E fau wai mea uma. E fau wai le malosi, e fau wai le manatu. E fau wai tala. Awa e te tu upu yo matou ngutu. Matou te tautala tala ai ilo mamalu. Malo whamaoni, malo walofa. E fai pea. Aleluia. E ala ya Keriso Yesu. Amene. Amene. Amene talameli. Aleluia. Amen. Molia kuale whawhikai kele lua sunga whale kua. Aleluia. O lua kalia o le manga onga o ringei. Ngā whawhikai kele lava. Ia manguia le po. Tai lava, manuia tele talameli soifua ia. Soifua. Saunoa mai le waile laina. Malo soifua lo sunga whale kua. Aleluia. Ta lofa. Ia le li whawhikai le. Whaunga mana le nganga pa ia lunga luenga nei po. Ia ai o mata iwa mispasi tu inaso o mana onga. Mana mia se salo mo ma le whanau e le ngata foilea. Se salo mo le tulai mo lana whionga pa ia le asai le se posto le se iloa. Ai te mana mia se salo mo au. Ia lana whaunga foi le tulai le afina. Ale sina. Ia le le whausai lava. Ia. Aleluia. Fai maile. Mahaloa uso. Vi ia le atua. Au auna le atua. Salamo e tolu se fulu ma le tolu leo te fai tau ina atu. Amen. Fai mai wha auta o lo sila Yehova ye mātatau ia te ia. O e wha moe lo nā lofa. Amen. Ina ia la vea ia te ila tau ai le oti. Ina ia ola vo ila tau i le onge. O lo wha atalitali o tātou loto ia Yehova. O ia lava lo tātou fisosoani. Ma lo tātou talitā. A wā o lo fia ia te ia o tātou loto. A wā o tātou wha atua lo na suafa pa ia. Yo vai, ia ilunga ia te i mātou lo walofa. E pei o na mātou wha amoe ia te oe. Ta mā si ia tu mata iwa ila wafio leo wa e wha afofonga ila na wala au mai le atua. Ia te ia ma le whanau le atua ai. Wha pe nā malona tū lai. Amen. Mo le afionga le atua iova o maa e maa sani lo na leo. Wa e masani e matatalo, wa e sila fia le atu wai, lo na itulu manu uma o lo o iaile nei tina le nei yusu, le atua pa iatu, pa iane, pa iifo lau wha amalo longa, ia te ia mai whanau le atu wai, manu ia tele, ngā luenga o lo o whea ngai ai, vai aso sa ua o mai iai le atua,
I tāpena le wha moe o le tāpena atu mo le tūlai mo lau fionga ia te ia. A o tāpua isi o na ainga le atua. Le file mu lau fio le atua. Ia tua ia. Lau wha au mana le atua. Le atua wha manatu. Tō manatu le atua. I taimi lua te whaafisa ngā. Ia ima lo wafa file ta mā. E te pa i atu, e te pa i ane, e te pa i fo le atua. Fafangu le pero fetanga o fionga le atua. Mai te tonu o lona fofonga ta mā. Ia maua se fia ia tūlai se pipiri le atua. Ia whaalongo atu se o maua se mai vevela po le funu. E ua maua lava wo whaalongo. Wa iai le suinga aise a. Wa o iai la ua fionga le atua. Le atua whaafetai mo a wanoa. Whaafetai mo le tūlai. Whaafetai mo lau wala au le atua ia te ia. Le atua ia iai la ua fio le atua. Le anganga pa ia whatasi atu. Pa i atu le atua. Sio mia ia. Ma siona a inga le atua. E le ngata le nei weekend. Ia whaalu ai pēa la wakita. Ili suafa o ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Ma tā iwa. Whātai tere lava mo le te talo. Whamanuia le atua lunga luenga le leipo. A wato lua lesi whaunga lesi krori les krori. Le suafa Yesu. Amene. Amene. Soifua ia ma tā iwa. Soifua. Hallelujah. Malo le on site. Ia whaatalu whaatu tutubala aulunga le laina sau no mai. Talo falanga I lau sunga taratanga. Hallelujah. O whaania le lunga telefon. Pānia. Hallelujah. Mo o wala au atu le awa lava ma le whaaloalo. I aurua sunga au ngā le atua. Ia ka amole mole mana o mia lava si kai mo. Osi o kuso sista in loa o lo o Samoa. Ia o lo o maua tala o lo o mawhatia lava o ia in mai urutino. O le suka. O nite lo na ingoa. Amole mole lava pe. Na o mia se te tala o mo ia. Ia me se fo ia. Nai whanau ma ainga I Samoa. Ia me se fo ia nea te lu ma Australia. Ia o le wala au atu lea I le anganga pa alo lava. Ia le atu. Amen. Oh, hallelujah. Ia. Pania. Ia. Fai mai tala atu spaia. E wila vaina o sa vali le vanu le ata le oti. Amen. O te le fefe lava I se mea le anga. Hallelujah. Awa o e tate whaatasi maa. O laula au. Ma lauto to. Wha fana ina iau. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai. E te laulau mai. I le la o aima o luma o e ita mai a tau. Fai mai. Ia whau ina lo ulu I le suau. Wa tau ma sua la wipu. Amen. E moni e muli mai a tau. Le anga le lei ma le alofa ia so uma lo wola. Whira mena te no fai. O te no foi I le fale iova. Ia so I te le lava. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia pania. E se lei o le feta lai mai o le atua ia atu o I le nei a fiafi. Amen. Thank you, Jesus. O le nawata e feta lai la fionga le atua ia atu o ia o lou leo mamoe. Hallelujah. Hallelujah. Te longa o e te leo mamoe. E so la e tia I mamoe. Amen. Hallelujah. A le leo lea. E wha maoni. Ia. Le wha mai e ui lava ina o sa vali le vanu le ata o le oti. O te le fefe. Lava I se mea le anga. E te iloa tātou te langona ina le mawhatia. Ma tātou langona ina e pe o se mea le anga o mai. E whai mai fia lava o ia iova. Hallelujah. Ale na fai mai opu. Atalia ea mea lelei ai a whape fea mea le anga. Te iloa lali tau I tangata na. Na tai whaalua ina mai le tau ia le atua ia te. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Fia lava la o ia iova. Fai mai. E ui lava ina o savali le vano le ata le oti. O te le fefe lava I se me le anga. Thank you, Lord. Awa o oi, ai se a. Ia e fefe pe a tonu o le atua na I whaatasima oi. Yes, Jesus. Amen. Awa o oi tate whaatasima o laula au ma loto to. E wha ma fana ina ia.
Whaftai le tu e lau whamawhanwhananga i lo wafine. O wai mātou te tali tonu, o taimi whapene. E whapena ai lea tua o na mātou mawhatia. Ona, o ai leo le langona i o mātou loto, o le popole. A leo e toi whetalai, e toi whamanatu ia te ia. O oe o le atua whamawhanwhana. Amen. O oe foi o le la au. O le to'o, e to'o iai, i taimi o whaingata, ma puapua ngā. Aleluia. Amen. Lea foi lai whai matala tuspa ia. Vai, o te lau watu. Amen. O te lau watu mea i le la o ai. Pai mai i luma o e ita mai a ta wa menga i ko fa mai o mea leanga o ai foi nisi o fa lave ia toi. Fia lava o ia iova. A wa fai mai e moni. E muli mai i a tau. Leanga le lei ma le alofa ia so uma o lo wola. Aleluia. Me le ngata ina muli mai a fia mena te no foi. Pai mai, o te nofo foi i le fale o Iova, i aso e tele lava. Koe wa aila o i le alofa tele o le atua i ate o ia. Praise God, te loa o i ai. Te le moe nei pōwhai o Iova o lo'u leo ma moe o ia. E te ala e leo ngā titonu le pō, o Iova o lo'u leo ma moe o ia. E te ala e i le tae au, o Iova o lo'u leo ma moe o ia. E au watu lana pai. Ia i lato uma ia o lo avatu ia te o se o a inga le atua. Aleluia. Awa foi o le atua le na. E mawalunga. E lo loto. E lau tele. E le ta ea e se tasi. Ai o le mele le iei. A tato valawat. E ta ea e la tato tala. Ma le faa atua tua. E ala i le swafo Yesu. Amen. Amen. Pania. Hallelujah. Ya. Pania via le atua. Ia, tai tele lava i mō tālo sanga i le nei tūlafia. Aleluia. Tanga whamania le atua i te olua. Au nā le atua. Au ngā ina o lo lua soifua. E te lua au nā ai a wāle pisoi soani. Mō e mama i ma sosi. Paafi tāuli o tātou fia ngai ai le nei o langa tātou te iai. Ia sanga whamania le atua i a Europa tua. Mai se foi te amai au ngā luenga le pō. Tai o lua i lungo le awala se ia taunu i o lua na fioanga ia ma whamawhana whana ko i tō whanga o le nei pō. Tai lava. Tai tele lava mō tā sanga ia le ali. Ia soifua ia. Soifua pania. Soifua lava. Aleluia. Tolu fiti tasilima iwa tolu. Tolu fiti ai ape a ufo yesi te talo sanga. Ia sau no. Ua pesi lava le fulu le ta whaalongo atu le fo ino umo. Amen. Ia, ole te talo le nei, ole au te talo mo e uma e le vala au mai, au lo o afia na yo pio na sau noa whetala i atu sau. O lātou a inga i le vala lewe. O te talo atu le salamo le ono tonu. Mo tātou uma whanau ia e mai se foi, tauta mātutua. Le atu ai o lo ua tua lava oe, o te ala sa ili i ati oe. Wa fia inu lo wanganga ya te oe, wa o matuana una watu ya te oe, ile nu una umati e lai loa ai, ile aini vai, yo o iloa lo ma losi ma lo ma malu, e pei ona o iloa oe le malu malu. Wa o lo walofa isili ona le ola, o te vivi ia tu lava ya te oe, yo ula ungutu, ta maa tu te tatalo atu, mo a inga ma lava le atua o Samoa, i nei au kilani, ma isi va inga ma o New Zealand le atua Mātou te tatalo i whanau o lo o maua. Ia le fulu o isi vai mai o le tamai fulu. Ia o isi o le tale po le atama ua e si la fia. Asia si atu tama pe ona e feta lau ia o fionga le atua. Le nau a tā vita i lau o fio le atua. Mātou te tatalo ia iai le nau i lau o fio le atua. E nau ia lato appointment e nau ia malolosi. E nau i mea le lei lava. O lato whaia tama. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo, ia mama, dad, auntie, ma uncle le atua ai. O lo o iai to tonu o a inga le atua. Ta talo mona ai tangata mātutua. O lo o maua fo i le atua ai. I le fulu o lo o pesine i le atua ai.
o ai lava o lo tautua ina na i o lātou soifua, mātou te tatalo le atua, ia iai le mawhanawhana i o lātou tautua, ia iai le matafiafia, ia iai le alofa le atua, ia iai fo ima te tatalo e alatu una i atu, ia mama nofo mai se i whaile tā tatalo le atua, ta mātou te tatalo whaafetai, le tausi matua le atua e, whaafetai i e, o lo puno no pea, a wale malosi ia maua, i le aso ma le aso, whaafetai mo appointment i fo mai le atua, lo whaatali o e o lo o iai le atua, ia e whaafaingo fie ina, mea uma mo i la tau. Ai sili ai le atua e, lo mātou te talo, i to tonu o whanau o lo o atu ia onga, le atua mātou te talo le o atu ma le o mai, le aise sina te iloa, le atu wai le aluatu o le tamaititi a olo o afia le si tamaititi malupuipuia i la tau tama. Ia e malupuipuia o le tatalo le nā le tina ua mātou a vatu, ia o le tatalo fo ina le tama ua mātou a vatu le atua. Tangata whai ngā luenga, ma le taimi ua iai, le whai ngata, le vevesi o ngā luenga le atua. Le vai e o ia i la tau, le taimi e le lava le malo lo, le atua mātou te tatalo wha mole mole. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo ia i la tau le atua. Le atua, pa i atu, ia maua le malo lo le lei, le nei wiki enwa o mai iai le atua. Ia malo lo le talanoa i le a inga, ia malo lo i a la tau lotu i afi, ia malo lo i pese pesenga, ia malo lo i talanoanga ma whanau. Pape na ia whaamanuia i uru ngā li i le atuai, ia iai le fia, ina ia mawhai le atuai, o lātou whaia whaatasi le ngā luenga. Mātou te tatalo fo i le atuai, mo e uma le atua o lo i totonu o Universite o whanau uma a Samoa. Le atua asia siatu, o tako au kilani ma mea uma, e o lo i koses le atua. Ti atu na ia mātou whanau, whaamanuia le atua, malupuipuia i lātou, o le tele e o le whiri lai whea aluai, e tau mawhai le atua, ai le mawhai la mātou tatalo le atua, ia e muli tai atu le atua, loa lofa, a wai tatalo le tamai, tatalo fo i le tina, e tatalo le e ka le sia, e tatalo fo i a inga le atua, wha pipi i atua, e mātou tatalo le atua, ia manuia whanau a Samoa, ma tau mawhainga le atua, o whainga tā o lo o whea ngai ma whai a onga o le lava o le uti, o le lava le se leni o lātou lima ta mā ia se malienga i luma o la wafio ia vā aia lofa le atua le malo le atua ia le anganga le atua toe wha au popo atu, ma toe wha au popo atu le atua, ia maua le fia i le lātou tautua ina o le atu nuu le atua le atua ia maua se wheiloa inga le lei, so ala upu le ina le lei, ma tā upu le atua, wha au ngā e o lo o iai le mea alofa le atua, o le tala noa ina o ia fuafuanga le atua wha amole e o le whale mai, lo o asia si atu iai, le atua whaafetai mo tamai tai fō mai, ali i fō mai, mātou te iloa le te le atua o le whaingatā, e le o lava a mātou tangata whainga luenga, ai le atua ia e whao ngā ina e ua iai le atua, iai le anganga le atua o a unei au se tasi mo tae au le atua. Ia laua fio, ta mātou te tatalo wa e si la fia, e le ngata ia Samoa, ia o whānau uma New Zealand, le Pasifika, o lo i le nei atu nuu le atua ia e malu puipuia i lātou mai le whiri o le social media, whiri o mea uma o fuala au ma mea e ono tau mawhai le atua e whaasa la vei lātou i le suwafa o ke riso. Mātou te tatalo, e iai le tina tatalo, e iai le tamā tatalo, e iai le e ka le sia i tatalo, ia malu puipuia i lātou le atua i le suwafa o ke riso o mātou o le atua Amene ma amene. Amen. Ioe. Whanga ua e kau mawhai lava. Ia le atua. Amene. Ia o le ia stato wala au wa sau ni taimi ia ai ai le langona. Aleluia. Olo o iai lava oi po stato ko le o tau. Aleluia. Sa ua te tangata o fila o ia. Ia le atua. Amen. Ei ia taimi e tauto ai ia le savalinga. Ona o mawhatianga ese. Mawhatianga tutono ainga, tutono o ngā whanau. Ia po le hapena foi
ona vai le ia le seleni. Ia. Aleluia. Ia ai fai matala tuspa ia. O au o le lii. Ia. Aleluia. O le whātasi le nā le Isaia. Amen. Aleluia. Al fau pe wha. Fai mai. O au o le lii. O le mua. E whātasi foi. Ma le muli. O au lava ia. Amen. Yes, Lord. O lo o feta lai mai le tua e whamanatu. Ia te ia. E le o whaapena tu la foina oe. Po au. Po i tātou uma. Fai mai. O ia o le mua. O ia foi o le mori. Aleluia. Fai mai. O au lava o ia. O lo feta lai. O ia lava o ia. E le se tu sama ia. Aleluia. Le la fai mai ai. O oe o la auna o lena o filifilia. O te le i la foina oe. Ia e toi manatu i le upo le atua. E le se atua tu la foai. Tama. Aleluia. E iei taime o mai ei mawhatianga mati ngā ese to tono le ainga. Vā whaurunga li. Vā mari whanau. Aleluia. A ale mea le mana o aile upo le atua. Awane i ngalo. Mana tua o ia. Aleluia whai mai. Aua e te whewhi. Aua au mea whapea. E tupu ai le whewhi. E alana whewhi. Ono wa ngalo na te talo o wha mua mai le whewhi. Ai wha mua le sa ili maa lo i le atua whai mai. Aua e te whewhi. Aua o te ia te oi. Whai mai. Aua le whetepa te pai. O le winga le nā le tala sa whai atu le taimi mua. Aua e te polema e maa natu solo po wale amana ia o e sitasi. Ia pe e fwoi se whale tonu wa iei to tonu le ainga. Whai mai la, a wala te whetepa te pai, a ia e tepa sao atu i le atua. Whai mai, a wa e te whethi, a wa o te ia te oe, a wa e whetepa te pai, a wa o au olo watua, e mana o le atua, ia e tali tonu ina, ma wha atua, o ia lava o le atua, no matter what. O hama whitianga o pupuanga o me wha lave mai. O lo mana o le atua e te wha atua atu. Tātou tau whai sa ili atu. Ia te ia. O manuanga o mea tinga o mea eo o mai. A inga ma lepe. Aleluia. E mana o mea ele atu whai mai. Wha atua atu pea ia te ia. A wana te le tu ulafo ina i tātou whai mai. A wā o au olo watua. O te wha malo sia oi. Amen. O hai la se toi sili. A wha malo sia le tu o le malo sili. So se mea e whai ele atua. Olo o iele mana. Olo iele malo si. Olo o iele alofa. Ai o le alofa fo iele atua. E sili e se le mea uma o na whai. Aleluia whai mai. E moni. O te whe soani i a te oi. Oh, hallelujah. Awane ingalo. Olo o yailo tātou fisoani. O le nganga pa ia lea. Whai mai. E moni o te fisoani ia te oi. Toi whai mai foi. E moni. Ngā mea moni a mea amai a lea tua ia i tātou. Whai mai. E moni o te tau fia oi i lo u lima tau matau. O iai le ami o tonu. Hallelujah. E le tau fia oi se sia lima. A olona lima tau. Olo o iai le ami o tonu o le atua. O lana ami o tonu o Yesu Kiriso. E tonu ai o wala. E toi lele iei a inga. Male pelepe o hame uma haleluya. E toi maua le loto wha maa ngalo. Ave se le ita awane ingalo wa lata le toi a fio mai o le ali. Olo longo mai pele tua. Haleluya fai mai. Olo o iai o ia. Olo o iai le ami o tonu wha auta. E mama siasi la to uma. O ita ia te oi. Weva aila oi. Hallelujah. E iei tangata o loo fai ia te oi. A fai o iei sau langona wha pena o loo mawhatia ai lo loto. Hallelujah. Alu oe ile atua. E le leile atua. E mātango fio na ala. Ma e sili le mawalunga. E sili le loto. E sili le lautele. Olo na alofa. Ona a o mawhanawhana. E opo ai. Ia te oi. Fai mai. E te sa e lia i lātou. Ai e te le maua i lātou.
o e fai oi. Mo la tō fili. Fai mai e a vea i la tō peisea i wale ai. Wow. Aleluia. Fai mai o tangata na iso ona fai a oi. Ai fia oi le atua. E ke vai e peia wale ai ngā tangata. Ai te lore tangata o lai ai. O le li o Yesu. Aleluia. E fiso soani a te oi. Fai mai a wa o le li i lo watua. O le wata ofi a te oi lo lima tamatau. O le wa fai atu a te oi. Aua e te fefe. Aleluia. E se le o le atua. E ia mea e fefe ai i tātou. E ia mea tau wha fefe mai. I lo tātou soifua. Ia malo uola. Ai leo fai mai. O le wa fai atu a te oi. Aua e te fefe. O au o te fe soani i a te oi. O ka se matautia. E leo se fo mai po se leo. Po se o le neila lo langi po se mau o e fai atu. E fe soani i a te oi. A o le atua. O ai la e toi siri. Ai le fai mai. Aua e te fefe. O au. O te fe soani i a te oi. Aua e te fefe. Le anufe o Yakopoi. Matangata o Israelu. O au. O te koe fai mai foi. E wha mai nātu mai e le atua. Lana fe soani. O me e tinga ai. O me e mawhati ai. O me e whaanono ai. O me e le maua. Aleluia. O me e whaapopole nei. Alefa mai. Aua e te fefe. Aleluia. Aua. O te fe soani i a te oi mai. Wa fetalai mai le li. O le na whaatawina oi. O le paia o Israelu. Te ilo oi. Ho mana whaatawina tātou. Ai o le tau e len se tau ni whaini tupe. Poni auro. Poni ario. Aleluia. Ai wa umana whaatawina i tātou. I le tau e le pala. O le toto pa ia lea o Yesu Keriso. Ma Yesu, ua mae a. Ua whaile nei mo oi. Aleluia. Whai mai o e sa ili mai e maua. O e tui mai. E ta tala ina atu. Ia vi ia la valo tātou utua. Praise God. Aleluia. E le suafa Yesu Keriso. Amene. Ma amene, ma amene. Ma lo sanga. Ma lo. Ia, o le ai nai minute la valene te fa pia ta e tau nu mai le fale. Ia o le a o foi ala sta tu talo sanga. Ia le ta ine te iwa ia se sita. O le talo le ia mana ia ba tatu talo le ia. Mane. Lo matou ta mai. Samoai lo matou ta mai o ile langi. Ia pa ia lo suafa. E pa ia oe e mamalu oe e mamana oe lo mātou ta mā o i langi. Ia o mai lo mālo le atua. Ia o mai lo mālo le mālo le file mu. Le mālo le saolotonga. Le mālo le ami o tonu le atua. Le mālo na fio mai lo uno wala pele lo mātou ali o Keriso. E au mai le lalo langi nei. Ia whai a lo fina ngala. O lo fina ngala. Ia whaasa o ina tangata uma. Ia maua e tangata uma. Le tala le lei mai a Keriso. Ina ia sao i la tau. I le ola e whaavavau le atu wai. O lo fina ngalo lea i le lalo langi. E pei ona whai i le langi. Fua i mai a i mātou. I le aso nei a mātou mea ai. E ta tau ma le aso. O mea mātou te mana o mia. Mātou a inga uma lava. I le aso ma le aso le atua. O le mālosi. O mea i o mātou lima, o tāu mafa, o le wha moe moe, e mātou te mana o mia foi, le anganga o le alofa atu, wha amangalo atu, wa o lo fina ngalo lea le atu wae, ia e wha apea o na mātou whaia nei mea uma le atua, ia e wha amangalo ia te i mātou wangasala, wha amangalo i mātou e pei, o na mātou foi, o na mātou whaamangalo atu le atua, e te le lava le laina lea le atua. Mātou te mō mātou uma le atua. Ia vave o na whaamamalo mātou vā, i luma o la wafio. Pa i atu, pa i ane, pa i voi se o whaingatana whaamangalo, se tangata, wā whaina, ai o ia le atu wae. Lau whaamangalo na maliu Keriso, o wā, e le mawhai o na mātou o atu i o luma le atua. A o la mātou te ai tā lafu foi i o mātou uso.
Ye wanga le ngamai ate ima. O fo i te ina i mātou i whao so songa. Le tele o whao so songa. Ale ti Apollo o lo iai le lalo langi nei le atua. O le musu wā. O le fia lotu. O te o mea whapena e whao so oso ita. E te ia o ta ita vave le tae. A o ta le fia alu le tapua inga. O fea e sa wai. I o le ali o le lalo langi la e patia patama ma ata. A wā o la ua maua le atua. O isi whao so songa. Ia a tonu. Bo le ava malosi. Ia o mea nei o lo ta ua nei o fuala au malolosi. Le atua e tau e malolosi nei mea ta maa. E le aise mea e malolosi i luma o la ua fio ta maa. Le petia le atua. Ave ese le nau le atua. Fa amua mua. Va aia ua fionga le atua. Asanga. Amen. Va aia ua fionga ta maa pe o na faitau ina le nei a fiafi. E faitau iai. Le taimi e vai iai. I le taimi e wha anono ai. I le taimi e fia mau ai le wha moe moe. Le aise mea e sili ona matau tia na ilo le tatala. O se salamo. Ona whai tau ai lea le atu ai. Pe ona mātou wha amanga luina atu. Ie wanga le ngamai. Aua fo i te ina i mātou i wha atu songa. Ioe. A ia e lavea i mai i mātou ai le leanga le atua. O le mātou lavea i ngesili o le mātou usitai. O le mātou i loa le atua o lo upa ia ma lo mamalu. O mea mātou te whaia le atua. E le ngata i o mātou vaa. Ma mātou mātua, mātou ainga uma le atua. A alo mātou vai la wafio. Fisoa ani mai le atua. A tingano mātou mātutua i ai lava. Fa au so songa o lo iai tama. Le atuai. A i e lawe a i mātou ai leanga. A wae o le mālo le atua. O le mālo le fi le mu. O lo mālo tama. Le mana. Ma le mana a toa ma le vi inga le atua. O lo mālo. O le malo le se malo le lalo langi nei. O le malo mātou te look forward ia i le malo le atua. Le mana a toa ma le vi inga. E whaavavau lava tama. Amene ma amen. Ke lo tātou a tatalu mulumuli lea tina e le mana onga le ilungo le tātou social media. Ia, ona whaamata while o le tātou putkalame whaamole. O le manaonga mai masano se lua wo ya Rasela tilo mai Willy. Ia, le whai mai e moli atu lo whaanga mo o lua me se whatu e tausanga. Ia, le whai mai sa tau whilua il maliu soo. A e fia mana o mia lava se talo mo siona tina ia tau maua. Tau maua Willy. Ia wha malolo iona tinga maso se mai. O mawai. Ya, mana onga na matina ya Rasela tilo mai Willy. Ile nei vanga la fiafi te walunga i ele tātou podkalame wha manmore. Tai saua ya sala. Hallelujah. Yeah. Praise God. Did you want to pray? Yeah. Whawhitai lava. Amen. E sa maa whelua i male nei tamai tai. Tai maa Rasela. Sa maa sani o na bili mai. Ya e te ua maa whelua i o ili maliu. Ia vi ia la vale atua. Sa mo mori mai lana whawhitai i le radio o Samoa. Ia male fono te talo. Aleluia. Ia. La uo oi. Wata uo atu oi ar mato. Amen. Whai mai. O te su ena vai ta whelungo maungo tula. Ma vai puna i vanu. O te whai ale vau lafu a. Ma vai lepa. O te whaia fo i le lau ele mātutu ma vai puna. O te avatu le lau ele lafu a le arasi. Ia ma le se tima. Ma le atasi. Ma le la au. E maua ai le suau. Ola olangi me o feta laile atua e avatu i lo mana onga. Thank you. Hallelujah. A ole upo le tua, ole upo e ola. Hallelujah. Fa atua tua iai, o na whaia lava lea mo, oi, whai maila ia. O te avatu le lau ele lafu le mu, le arasi ma le sekina, ma le atasi ma le la au, e mauai le suau, o te tuina tu foi, i le toafa, ole perosi, whai mai, ole titara foi fa atasi, ma le tāsura. Ina ia la tova ai, ma la towi loa, ma mawhauwhau, ma whaatuatua, whaatasi, o le a ao lava o Yehova, na whai ia i lea mea, o le pa ia o Israelu, wana whai a lava. Amen. Wa feta lai lea tua ia te oe. Jesus, yeah.
Mo le wha malo longa o si o tina. Aleluia. A le ua whai mai. Ina ia la tova ai ma la towi loa ma mafau fau. Ma faa uta fatasi. Ole a ao lava o le lii. Na whaia ia mea ole pa ia o Israelu. Ua na whaia lava. Ele o se tasi lava na whaia. Thank you, Jesus. Ole atua. Le ua whetala ia te ole a whiawhile nei. Ele o se tasi na whaia. O ia lava, o le o whetala ia te oena te whaia, o le pa ia o Israel. Lula mātou ta māpa iai. Anga le ilo wa fini. O whe au fo i mga luenga, a vea o ia o se tamaita i whaia o ngale lei. Nā te awa o atu ia le tūpulanga. Le atua ina i o lato wawa ma ana i le atua. E awa fo i o lato mātua. Aleluia, pe ona ia ava ilona tama, malona tina, malona ainga. Wa vala au mai ai, e langona lava ale atua le whaama o lalo o mātou loto. Ona o lana tala mai, e winga ele nei fono talo. Ia se anoa lava o Yehova na ia i mātou. Se manu mātou te le mawhaia lava nei mea. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Ia whawhetai tele lava, whawhetai atu fo i mole vala au mai. E ala lo suafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Malo sanga. Praise God. Soifua ia rasela ia. Soifua rasela. Samo ai ua tātou o mai le si ui o le tātou polo kalama. O kota kata. Se au nanga e whai le vala au ma le fia i le atua. Amen. Whaafetai mo e o lo tatalo matapua i mai a inga i le mawhai o ngalo la tau tua. Ia e mai se le lautele. Ia o sa alome micho moe le nei. So sanga politio ato, se yuli politio ato. Manu ia tele sa moa. So faia so ifua sama. Amen. Hallelujah. Manu sanga.
Leo tulai mai le tātou teimi le wanti lua se fulu tolu minute o na tālo leo le tūlae se fulu. Ia ma le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Ua whamatawhia tu le tātou porkalame ia mai se fu le tautua nai tina. Pei o na tau weina le tātou porkalame le nevanga le fiafi. Ia pei o na masani o na so whailia o le te talo mo oe po le Pray For You. Ia whapena ono fsoswani mawhatianga. Ia o iei le tātou tunu o ia i tūlanga o ngase ngase. Ia manisi vaenga pi o nei. I whaftai le tātou a tunu o lo mafuta mai. Ia mawhata waina nei tūlama nei minute tātou te talo i le atua. Ina e fsoswane mai mo tātou iei. Ia i nisi o whawhitau li tau i ngase ngase. O lo whiangai mai tātou le neso i whangala te fwoi mai. Ia le tautua nai tina. Ia meseo le tātou porkalame le nai le aso whareile. Ia masalo leo le vai aso fau. Ia ona ieina i fufuanga o le tātou le tio le vai aso fau lo naso whareile. Ia pe ona sila fia le tātou tino le tātou whainga palota. Ia o le atu e taliu mai la umma le aso vai aso lea palota. Ia tu e taliu mai nai tina i le aso whareile. Ia ona tu atu. Ia ona tu e mawaile se isi ona whapoponga. O le tātou purkalame le na ia o le tatalo mo oe mai nei tina. Ia whaftai nei tina le whamarolosi, ia whaftai foi, ia le whaatanu ino le tātou purkalame peo nei aipui puima anga leile atua le tue taliwa Timota Malawa. Maua foi se malo longo le neipo, ia me se whiamunga wenga peo nei ai, i le whai ungo le neifo i vai aso. Tālo wa Samoa, wau le nei o kāsu ti alu, awal suia le ngila wau le kio. Aeva eva mai ina se furu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Vevela Avia maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Sahale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars.
Lua de bisia fasala laua tu sa o lau Radio Samoa. O tawalu manga o lau whaiga palota I Samoa I le aso whareile. Lua sfulmalivo o kuso mai le I tu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au I li natu. O I unga o I tu malo palota. Masui tau vātai tasi. O mawhai o nau I natu le nei au au nanga. O na o le lango mai le Enterprise Motor Group I Manukau. Ato ai ma le fesoso ani a le Ara Memorials. Manuia lau whaiga filifilinga Samoa. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te whio mai ai I le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road, Manukau pe vala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental.
sisi vai mapepese matata la taukulele a umae mane ilano ole niu na o umasia upele a umae mane ilano ole niu na o umasia upele. Elena sifonga matango feel to my Lady Kiri Maili Rapper Fan Malpesele nafa mai tolo I matautu ya pi ona yeifa fi fianga Radio Samoa Linea fiafi ina ua au tilo antu le tanto wati te se fulu male lua minute le toto na tale o le itula esa fulu ya maua manatu wa yole atubulunga tua I le tanto porkalame ma le tanto tautua ile nei vanga le fiafi ai utele tu le no fo fa manu ya tu ya le po mamalo longa ya penise ta vili fa tele fa tasimai penise ta vili manu ia tele malo longa le nei po manu ia foi fuanga ole fai ungo le nei va yaso rasela tilo mai wili fa tano fa tu manu ia le nei po le ngata fo lea ia a festival ngalea sa over it Amelia Mikaeli fa taili fa tasimai manuia le nei po sa ulione niu afa ese alofatu manuia foi malo longa le nei po Matalena Vito Mikaele ia fa pena foi tiresa ene ia mai lanto umalava pe ona mau mai le tanto por klame tinanga wang manuia malo longa le nei po fa taili fa tasimai le ngata foi lea sau tavui fa tano fatu Ricky Tafia ia lo fatu foi show tama ia mai lato umalava pe on mau mai le tato por klame ele ne ia fiafi asu atu vai malu poenga loto mafinangalo le tato tenu as fa mtalanga o le tau tamali I tawi ne fale le tu lo finangalo ia fa mangalo mai le tu ona filoi tato le aso me un sai mai so kilo kupu isi aso ile lo fa mangalo le le tu ya manuia tele nei a fiafi manuia foi por kalame fanga solo ole fai unga ole nei foi vai aso sausi fonua seu fa so foi
ai Oi la topele ea O elea Wa o manau ia Tai mi uma O te moe Toa tasi Ai le mawhai O na ngalo Ia o e lauhani Se i au mai ale alunga Se o miti ai Oi la tapele